Stay within the zone. Go, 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 le ava mal falo alo te brawina le tato au fia fa mole se tato tunga fantasi o alo mole mal sa le tato te ta ya au ya fe poile yo mai le tato te ta yo tato tuno sa mo fa tai
lava mal falano tatu tulai mai pea ole mai amaya le tuol tatu ainga saunira tatu talo mole am teina tatu sauninga saudia le tatu talo mole am teina le tatu sauninga lo matou tamae o le langi o matou a mataina le nei sauninga sili ona taua o le sauninga ese mai le tele o sauninga i tatono lau e kalesia ona wa amia o le na vea ma poutu malosi o le teitai o le galvenga o Samoa tutotasi asa la imoana wili papu mātou tatalo le anga pa ia e fio mai le nei tuaso ia lo anga pa ia e taito loina i mātou ina ia le mamanu o le file mu o le wha fanfananga o le wha loto tele ia i mātou ia o mātou i ti ngā mawhaingata e wha apeo na iai tātou malawa fio le atua le amataina o le nei sauninga se ia o lava i lona whaiwina o iatu i lawa whioro lava vi inga nei maso uma o atu le whabawau e whabawau lava. Amen. A tātou o lala mai lana. A o lei tatalaina le tātou sauninga whaapitoa i le ritu aso. Memorial service o le tātou teitai lana wauna. O le na tu mai foer ngalwenga i le fast for montupo tausanga. Le tu aso nei e iei a vaenga taua o whaingateu o wharolonga, o momoonga o saafia finga, vale alofa, o e kalesia mamtanga ngalwenga te tasi. Ia mai sel tātou malo tuto tasi o Samoa. O batu leo le avanoa nei ma le whaaloa maulunga le tātou malo Samoa i sifo. I le fio mai o le fionga i le lipalmia. Ia mai se lo lato o wa. O le itu la whaptone o la o tau whaaloalo. Malo o tau vale alofa. I e tusa o le tua i o le malo. Te tai au au le tātou nganuenga. A sofitu Samoa tutotasi. A sa ala i moana wili papu. Tu atu lele amno whaptol nei, a maia, i olo iaia, so mai e tua ma au ofisa o le tātou konsula i New Zealand nei, ia ona whaasolo mai leo le tātou pukalame e whapio na iai, o le amno nei mo le tātou mano, le awalawa ma le whaanoano. Tawatu lewa wa le mai ale falolo maulunga le ngata wa ina mai nisi wa engole tatu malo Samoa e sifo sungai malo ya mai sioni tātou sai rau fia e o i tuaso ko i whape nei upare tunu e leise whaiwai asa ma sona mau na pena lei mai ma e ona e toi paure nei o le aso ma le whamoe moe e whatino i nai le vale alofa e tuso le angre rei ma le alofa whatino i le teitai o le ngarenga a se fitu Samoa tuto atasi
Ele lalo langi atoa ia leo mai tawatu o lewa sumaya sungai Manuel Mano tato Mano tutotasi Samoa ia mai sele tanga vai o Mano Samoa taila tu faroano tailo tu wanglelei taila tu sisila mulunga ile wauna ne tua wa foi na fatinoina lo tu wanglelei le ni tuaso tato fia me tato tele tu lai fata silunga ao moli mon mai falo alo tato malo tu do tasio Samoa aftai watu olewa mo mai Manuel Mano so mai ai male tanga vai o le tato Mano Samoa sifo ya lo su mai ai fio mai le fionga le lipania na ule mali toa ya mai se le su male tusula con solo Mano Samoa ya mai se lo lato va malo lato fa lo lunga ya le fai gate vale alofa lo tato teitai ni tuaso
whanga mai lalo na tātou fia whaftai. O te atu whamaro atu le whaloalo maulunga le malo tuto tasi o Samoa le fio mai le fionga le Palmia au le mali atoa malau masiofu. Ia mai se malo sunga le konsula le tātou malo Samoa ni ia le tātou matai le langi. O le tātou whainga teo Maranatha o le aso mai ai maea ia Maranatha Seeking Salvation whamal mole e leo na so mai tātou tua o na tātou taimi whamal mole le awa mal whaloano e o lewa mai tawatua monu mai ul whaloano tātou ngā luenga Maranatha e Australia sunga whawhiangainga ma le nai tua le tātou ngā luenga whateitele lo tau wanga le lei whamalo le sinsila mawalunga i le atua wafuai no tau wanga le lei te tai o ngā luenga a Sofitu Samoa tuto atasi ia whaaftei atu ma whamano atu ia lewa molu mai le launa au ia maisere ia mātango fie whamaro atu tātou ngaluenga Seeking Salvation maia so mai tātou ngaluenga Kalesia Independent Seventh-day Church of Oregon tai ia lewa mon mai lātou whanoro tai atu whamano atu lo tō wanga lei tai lo tō le whangalo ina le tai tai o ngā ruenga asa wiri papu tātou e kalesia mai Oregon e Amerika ia mai aso mai ai polusai ia o foli mai tua le tātou ngā luenga puleono i Sarafai. Tai lo tau wang le lei, tai le maau, tai le whaloalo maulunga, mai tawatua moli mai le laulau mai sele ia matango fie ia le tua famia le tua e tuso le anga le lei mono tu lofa tu lai ma lofa tail tātou ngaluenga mai Oregon lewa sauni mai tātou ngaluenga i Porsai lo teitaia le sunga le whawhengainga Pasta le moa Solomona le moa Paltua ia vai mai se lātou le mwhaina ngalo mamao Samoa a wale mawhaina tuina lo tau ang lelei mo lo tau wale alofa tau te manatua le tau tua lana wauna ngā luenga lelei sa ia whai a whaptei atu whamano atu mātango fie lo tau alofa tulai ia mai se le ia mātango fie whaptei o le tātou ngā luenga puleono i Sarafai te ia sunga ia Taurusanga ma le whatua ma le nai tua le tātou ngaluenga i le moteri Sarafai whaatai atu pureono i ui ana mao ia e whaatai olo tō manatua lava ma le ngalo ia te o tō le anga le lei ma le alofa te tai o le tātou ngaluenga mono mai le laura au ia mai sere ia mātango fie ia na tā pena mai lava ma sui mai lava savai le o tu si silati ai
ia mi ia le tātou tailerangi whaapteitele whaamano atu tātou ngaruenga polu sifo Tei ia sunga le whawhengainga Joseph Hunt whaltua ia pule mangafa ia mal tātou ngaruenga polu sifo ia whaaptei atu ma whaamano atu tusa le angare lei ma le vale alofa ilana wauna teitai ma ea le tātou se atu i Amerika le manotele tātou tangaruenga Northwest ia Maea Northwest so mai leo mai Utah Whaatei atu polusifo Sunga le teitai mtangaruenga Mai se whatua mai mtangaruenga Ia le matango fia Ono o te wangarelei Mano o te walofa tulai Ia Ia mai tawatu e Mana ia lawa tulou So mai lawa tātou whawhaingo fia ai Ono le tātou taimi Ole tātou tangaruenga Northwest Sunga ia Pastor Lele Junior Ia maisel fatua ma le tātou tātou ngaruenga Utah Tangaruenga tele Utah lo te ia le Te tem tangaruenga Pastor Leilua Isinga fotoa Ia mai se le falto ia Stephanie Ma le tangaruenga Malosi ma Utah Mon mai e faltua le whaingaruenga Te atu ma whamalo atu Tātou ngaruenga Utah e le mwhaina whangaroina Mao o loto wangarelei ma loto olofa ia lewa Whaatino le so Tātou ngaruenga mtangaruenga Nivara Te ia sunga ia Pastor Tuitonga A viutoa Male tātou mtangaruenga Manosi mai Nivara Whaatei atu whamano atu Ia nau au tau sisila ti ai Fuala au foua E leo ni fuala au tuai Au fuala au foua Fresh Flowers Ia nau au tau sisila iai Whamalo le angare lei Ia maiseo le ia matango fie So mai ai le tātou ngaruenga North California Teita ia le sunga ia Pastor Tuautu Solofa Toiloa Tua ia Filongia Ma le maurunga le tātou ngaruenga mai North California. Ewa, mon mai le lato teu ngala au, matango fie, ia mai se le ia matango fie. Olo mon mai e tinana society sosoan, whaapte atu ma whamano atu. Tātou ngaruenga na North California, Hawaii, ia lewa so mai Hawaii. Sungal whawhiangainga te temtangaruenga, se manu tuilimu, tua ia mele, tuilimu, ma le tātou ngaruenga malosi mai Hawaii. Whaapte atu Hawaii, no te wangare lei, mano te walofa, mata mua fie, ia no te vale alofa, whaatinoina mo si o tātou teita. O lo so mai e tua, tātou mtangaruenga mai Australia, Perth, ia South California. Whaman mole lava
leo te aru al tātou lisi nau mai, a Iese suieinga, whamalmole, longo wame mai, whamalmole. O ai tātou mtanga luenga leo so mai. O USA atoa, ia neua, tu atu lam no nei mo tātou luenga i Amerika atoa, whaftai atu le supervisor, Pasta tui safua ene le a Ferretti, ia e tu salo to wang lei, sui supervisor, pasta le lua sisinga fotoa ma le whainga luenga. After yanto Amerika, le whaina to whangaloina, le wauna teitai, mai le tātou mano tele Amerika, after yanto ma whamano atu. Malulu atu tātou fia ia le sasi se mea ia ai o tuai ole whare tonu mai ai. Tatum tangalu mai pef ya Sumaima talamai so maya Victoria so maya ma Central Victoria Paptayatu le tangaluera pasta li marmanu ya mesel fatua male tangaluera malosi mai pef Paptaylo to wang le Paptaylo to Balbale alofa isi o tātou teitai. Ia naua mulmul mai le launa au, mali e mātama fie. Mali atu whaapteitele, mali whamaro. Ia angan leile tua. Tātou tangaruenga mai Victoria. Ia naua mulmul mai ali. Whatua mano lo, mano. Liu ropati sa, ia mai sele. Te tangaruenga pasta ana mokoko malfatua male maulunga tangaruenga taile falon maulunga le tato tangaruenga ia mai sera whaingaruenga na waso mai eitua whaate atu mo whamano atu Central Victoria ia mai na so mai eitua mai whaingaruenga Victoria whaman more whaate atu loto wanga lei tai loto warofa Tansi sila maulunga ele teitai au le tātou maluenga wafu ai o no tau whatinaina lo tau walwale alofa ma lo tau wangalei te atu sunga teitai mtanga luenga Pasta Ioane Maiava e maisere tātou mtanga luenga mai le Central Victoria lewa mai tawatua o mai sao tātou tangaluenga i New South Wales sungal whawhengainga Pasta Tavita whalei male mtangaluenga mai New South Wales whaptailo tō wangalelei whaptaila o tō whaaloalo maulunga i le neitu aso a mai lea Western Sydney, Australia
Sydney, Australia. Ia lewa mun mai le latou whaloalo. Ia le supervisor sunga ya Pastor Tuilaepa sua Male tātou tangaruenga manosi mai Western Australia Whaktai atu, whamano atu Tailo tawanga lelei Leo mai tau atu lau tau no mai tātou tangaruenga Southern California Sunga le whawhingainga ya Whipati Ya maisa le tangaruenga whaktai atu California Malosi mai Queensland olo alue ai ale la justicia tato ngaruenga te oloa pasta lango le vai alo te ia tato ngaruenga pasta misa uruao mataya ia marifutua ya emo ia naua mole mai el fatua te ngaruenga ia male fatua le au justicia tato ngaruenga Tua ya pota nofo mal fatua ya emo mataya. Ata ya tu le lei mata mo fie. La tu faro alo Queensland. Tai le ngalo ya te to te tai. Tai lo tu fai mele lei mo lo to ana lei. Mo le atu fa te tele mal fa malo. Ole amaya so mal tatu ngaruenga tanga ruenga kala estete. Mai al tato farolo lea mai Queensland. Le whaloalo tātou ngaruenga I kala estete tai ia le sunga ya Pastor Moao Merina tua ya Agnes ia malem tangaruenga malosi mai kala estete whautai atu ma whamalo atu ia tu solo tauanga le lei tātou tangaruenga Central Wellington ia olo tai ia le sunga I le whawhengainga ia lui matawheo Ia mai se le mtangaruenga, whaatai atu, whamano atu. Ia whaatino ina lo tauanga le lei, ma lo taualofa. Ia lewa monu mai le launa au, ma le ia matango fie. Ia whaatino ina le alofa, ma le anga le lei. O le tātou ngaruenga Hawke's Bay. Ia leo mai tau atu. Ia ua mai a whaltua o le tātou ngaruenga, mai Hawke's Bay. Tai ia le sunga le whawhengainga pasta e noka loli ia malfatua ia Elisabeta e te wati loli ia matango fie ia te ufungala au matango fie lo iele ata o le teitai ia male ia matango fie na o tau sisila mai ai whapte atu whamano atu o le tātou mtanga wenga le East ia au kilani nei tai ia pasta meki le solai ia maisa le mtangaruenga ia ale East te whapeona iai whapte atu whamano atu tātou mtangaruenga ale West Auckland ia naua monu mai le lantou whaloalo maurunga Teiteina ele sunga te mtangaruenga pasta le ba tala ia mai se fatua uia ma le mtangaruenga manosi mai le West au kilani fa tailo tawanga le lei
Ia whaptai la au tau whaloalo maununga. North New Zealand worldwide, le ara so mai al tātou. Whaptai atu, whamano atu. Ia lewa, molu mau ia le. Ia matango fia mal teu, taitaina lana wauna, Pastor Willie Junior Papu, ia male faltua ia pope. Whaptai atu, ma whamano atu, ia tu saolo o toang le lei, mano o tau wale alofa. Ia male tātou mtanga luenga munmuli, o le Central New Zealand, ia naua molun mai e tua lau whainga luenga, whaptai atu, ma whamano atu, ia ilo toa ngalei mano toa lofa. Wale atu no o tau whatiri lava foe mole ai, e tu sale nei tu aso, lo tau ngalei mano tau wale alofa. Ia o lewa whatiri ina e tu sale nei tu aso, mole atu whaptai tele, whamalo, ia e tu sale ngalei mano tau alofa. Whamunia le atua, tātou mtanga renga umalama e tu sale, lofa tulai, whapeo na ele nei tu aso. O le lato ia naua, molun mai, whamaro atu, ia tātou mtanga renga te tasi mai lawa i Samoa, Amerika, Australia, ia ma New Zealand e tu solo tō wangalei mano tō rofa. Ia whamunia tele lawa le tua mai se la mateina o le tātou sauringa i le nei tu aso whaptai. O te manatua. Mawalunga le vi inga ma le whamanu i le suafa silisiliese. O lo tātou atua i le nei tai ao. I le susu mai ma le talao mai o le mamalu whamatai fia. O le mamalu o seo tātou watuno, Samoa ua poto i le nei tai ao. Na vele o leo i le nei tai ao, e whai mawhawhonga, o le ua tau fia e le atua e teitaia le nei ngā ruenga. O le susunga ia, pasa papali, au mua lio ia feta mspau. Ma le faltua ia sula manaia, ai mai se le ainga manu. O ia lea ua tofia whaptoa e teitaia. Le nei ngā luenga Sistek, Samoan Independent Seventh-day Adventist Church, also known as the Remnant Church of the Living God, worldwide.
a newly appointed Executive Director of SISTAC, le susunga ya Pastor Pali, malaingal ni tao. Te fia e avelo leo e whaimau na whafonga. Tai nane e le alala mai, o le tau tupe, o le ngā ruenga o ao a sofitu sa motu to tasi, le susunga ia pasta langolango le vai, ma le whaletua ia pua tau nofo. O lou, whaaloalo wa veailo leo, e whaimau la sui, ai mai se le nei tu o le ngā ruenga. E a vea ile leo e whawhelo i a ilo su mai. Ma le tala au mai nei tai au. Mua, ono u whātulo watu, i pa ia o tamali i wa fio. Whāpea le mamalu, o le a fia ua poto i le so. O lo tau su mai, ma lo tau tala au mai. E whainga tā o Samoa o le fue lavelave. E le ma whaia se tangata, ma se poto vave, o na au ili. Le lave o le vasa. Whainga tā o Samoa e maale. Whamai upu a whale upolu, a si le lima, tulo. A si le vai, tulo. A savali lumo tangata, tulo. O lona maale le naha, nei me hane, ua sipa salamanga, ma se whamatalanga, o na vea lea malapi. Nei tai au, no atuia. Whaatini o tau sala i whale upolu. O la tau ainga tausi leha. La tau fatu ainga tausi. Pei tai. Se iai se teimi ona o toi o lea. Ma whawhelo ia alo ia. La tātou woi le atua le nei tai au. Whai mai la upa tuspa ia. So se mea tau te whaia. Pe tau te ai. Pe tau te ino. Ia whaia mea umaha. Ia vi ia ai. Le atua. Whapea lea o no whai taua lea upu ma le fionga le atua. E vea ma whato muanga. O le tātou whawhelo inga le nei tai au. Lo wanga ngai. E whamanu atu ia Iova. O mea umafoi wa tono ia tau. Whamanu I lona swafa pa ia. Lo wanga ngai. Ia e whamanu atu ia Iova. Aua foi nei ngalo. Se mea tasi ona mea lofa. O le whamangaloina o au ami o leanga o malawa. O le whamaloloina o mai ato uma. O le whaoiloina mailo wola ai le tunga mau. O le whapaleina o e le alofa. Ma le alofa muti vale. O le malie ai lo manao. I mea le lei. O le whawhawina lo tau lea. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgive all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction,
who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfieth thy mouth and good things, so that thy youth is renewed like the eagles. Mai sa tau amen nei tai hao. O le whamanu nā. O lo tātou ori lea. Ma lo tātou fia lea. Wai mai lau para tuspaia. Ele o le iunga nei o le hola. E iai le hola I tuatu le tunga mau. O le aso e matala le langi. Le aso na sa afi le li faola. E matala le langi. A e tātou toi wa ai e pele o tātou loto. O le fianga na o le anganga. I le nei tai hao. Wha mai o le wha mangaloina. O a tātou wanga sala uma. O le wha o laina. I tātou mai le ngutu o tunga mahu. Ai whawhawina lo tātou malosi. Mai taule nei tai ao. E ua whelanu lanu ai. This morning is so colorful. Your presence this morning is a blessing to Faletua Diana and the children. Your presence this morning is a wonderful thing in the eyes of the church. We appreciate and our sincere gratitude because of your coming today. Whaftai tele lava. Avea o awhionga pa ia le tua. Le nei tai hao e tai ai la tātou sauninga. E peo upu na mua iai se whamatalanga. Pe tātou te ai, pe tātou te ino. Po se tasi mea tātou te whaia. Ia whaia me uma. Ia vi ia ai lo tātou tua. O le ka le sia. Ale atua. Lea sa whita I tunga iai. Lana uauna o le ua mai. E pei ona tātou mai tau tuina I le so. Le ka le sia ua umana tofi. O le ka le sia nei e le ai sona prestene. Le prestene o le ka le sia o. Si stek aso fitu sa moa tu to tasio le fio mai. To e fio mai. Ona prestene o le langi. He is soon to come. Very, very soon. Ai, Pastor Willie Papu, alai moana. Le sa tu le foe, si lia le fast food tausanga. O ia nao se tai au aura ngā wenga. O lea la ua ma tau tuina I le so. O lona sa, ua wha ma nawa I le atua. O ana fe au. Tiute, ma whaiva na wha e le atua. Iai. No whapea lea, mua lava. Lau si sunga le tai au. O le tātou ngā luenga. Pastor, papa leo au mua maspau. Ma lau wharetua, sula manaia, whawhailoa I atu le nei tai au. O tō whiao e le atua, e sui tu langa I lana wauna. Le na tū le whae ma whita I tunga. Na hae maua, mai whaivanu. Na asa le sula tai au. A le o sapi le lotu, le karesia. Sapi le upumoni. Ona le whātau tainga, alana o ona. Whawhiloa I atu fōi le, a au tu stusio ngā luenga. Pasta lango le vai. A maise lau wharetua, ma le aiga le nei tai au. Ma lo whai o le whaiva. Ma lo le tutu whatasi. Ia maua lunga, ma tu matila. Le ngā luenga ma le whi au matai. Ua tofi ai mataita ia le nei ngā luenga. Se taimi muli na wo atu lea ma malu na mata ngā luenga. O lea tātou te pale whengai le so.
Lea ua, i le fale le matenga. Ua tātou mafuta ma ta maho ngā, ta maho o le atuno, te mai tātou ameni. La ule o le mali toa, e le ia tau se tonu. E le ia tau ne upu, e pei o tula fale, ma tula toa le atuno e mwhai, o na wha ma si ina lo tūlanga. Pei tai o na nei tai au. Se fia fianga i ana au auna, te tai o ngā luenga. Ai mai se le au whai ngā luenga. Ma le nei tū o ngā luenga. Le wha ma lo mai. Ua si mai le whale singa taha. O ai lava le tina o ngā luenga. Whale tua i atiana ma le whanau. Ua malanga mai vasa e fia. Wa e mai maunga e fia. Wa tau wasa mai vanu e fia. A le o tātou mauar whiro inga le nei tai au. Nau wha pēa tu lea. I le ava ma le whalo alo sumea. Ma tala au mai. Nau sunga. Honourable. Le la ule on mali e toa. Fortune Smith. A mai se siau mana mea. Ma tango fia le nei tai au. Sumea ma tala au mai le tātou sauninga. I le nei tai au. O iai fai sui o le mahalo. Lana uauna. Le konsula o tātou mahalo malo faltua. Te mai tātou ameni. Tai le su mai ma le tala au mai le nei tai au. Le ngata i lewa mai teituina le nei tai au. Ia le tau auina mai. O le fua o le mahalo. O se whalo alo maua lunga lea. I tai o lotu. Whaftai tele lava, li malu on malo, a maise la o tau wa, wha malo sila, i le atua, malona fina ngalo, wha malo le sila, i le kale sia, a le atua, i le neitai hao. A special welcome this morning. My dear mother, the whare tua i a Diana, e mai tātou amene. A saolau mai tau. Fast fulu wono tau sanga. O le service. Alana uauna o le hau a moe. Whaatali le nātai au. A maise le whatua i a Diana. Diana Durban Willie Papu le neitai au. E ele upo palangi, behind every good man is a wonderful woman. Whaftaile le lofa le tua, na survival ngā ruenga aso fitu sa mo tu totasi, ona le fautua le faltua. Ta mai statou amene. Ele au maua. Ele au maua ni faltua. Ele leila lato fautua. Whaftaile tiana nei tai au, su mai am tala au mai, ma tau te taltonu, o lo iai le hao pong saha, ai wā mata na tafi ese, le hao pong saha, ai sa, ua loa na wha mawhan whana upo le tua. I le ngata o oer whaitua a maise, o le nofa alo, Pastor Willie Jr., and the siblings, uncles and aunties, extended families, welcome this morning. Whawhelo ai le mamalu o le kalesia. Mai lava i sunga i supervisors. Mai tu e fia o ngā ruenga, Amerika, Australia, Samoa. Whawhelo ai atu lo tō manu. Whawhelo ai atu sunga i tai taim tā ngā ruenga. Ma lo lava le. Ta wasa mai, i wasa i fia, o tātou maua ai le nei whilo inga whiwhia. Whawhelo ai atu le mamalu o lau whai ngā ruenga. Le kalesia, matanga luenga taitasi. Iona nofa ato ese. Mai maupena lava lo teimi, tau lau taito tasi atu. Langa e whainga taha. Mamalu le so ono le su mai matala mai. Whawhelo ai atu le mamalu al tātou au fia. Na whailau tala, i le futia wa sola. Whainga taha o Samoa. O le hia iwi via. O le fua la velave,
e le mawhai e so o tamai ma se poto. Ona au ili tūlanga uma. Ina ia whamalia ina o tūlanga ese. O se o tātou atunu. Wa susu mai ma tala o mail nei tai au. Nana u whapea tua. Whaleu polo o tō whinga. Te mali o lo tātou atunu. Ai mai se tai o e ka le sia fia. Tai o community se fia. Wa o whanga poto, our various guests who are all present this morning. May I say, welcome, welcome, welcome to our service today. Sit back and relax. This is your family, and this is your home. Alofa le tua, mai e whaatasi le tua ia te tātou. I le nei sauninga o le ala walona umi, o te iloa le umi, ia o tātou maua le mawhanwhana, o le ala o le pai mai, o le nganga o le tua. Nei mea anea ua misi, se tasi i se whamatalanga, po se whawhilo inga le nei tai au. Au e te poli, o lo sila fia e le tua, tūlanga uma e peona iai le so ma le tātou mawhtanga. Whamanuia le tua le nei tai au, ona Yesu. Amen. O laulia ma le whaaloalo le mamano le tātou au fia, o le a tātou tūtula i whaatasilunga, o le a tātou langi whitalia i le vi inga, e iwa sunga fitu le pesfou, tau sia e au e Yesu.
mātou whaangolalo I lunga o le tua le titalo. Lo mātou tamai o lo fio le langi. E ono mea e te tau mai mātango fie o le vi inga mātou te o atua I lo nofo ali I le nei pia. Awa o e lava o le atua fofoa, o le atua e mai le mawau e o atu lava I le wha mawau, e le liu lava la o fio e tu mau lava la uku. O le atua si ese oe, o le atua e wha au iai me uma, I le langi a toa ma le nei na lo langi. O na mātou le ngungu lea ni ne fiafi a o poto, ma ua mai lau e kālesia, ai mai se foi o a inga ngalua o uo ma mai masani. Le nei fiafi e mua na mātou whakoi atu, ma mātou mori atu ma siti atu I lau fio, o le vi inga, o le whamanu ma le whapitai. Awa o mea ia le atua e ono mea mai te tau. E matango fie fo I luma o lo nofo ali. Whapitai le atua I lo au whaaloa loa ma lo au tausi. O isi sa malanga mai vasa e fia ai mai se fo I le atua o ala na mātou ia. Sa iai lava le mātui ma le māngau. A o loa lofa le atua sa tau awa I le atua le soifua ma lo mātou ola. O lea o mātou whei loa I manui ai le atua I nefia. E uia le atua na wha malu le au ponisa. O le loi mata malingi. Ma le matui le atua. O le malanga saua le maniu ma le oti. O mafua I o na mātou mafuta I le neia fiafi. A o le aise isi o mātou e whailoto. Ua pule lava la fio. Ua whai alo whanangalo. Ai tu au mātou loto. O na mātou whaafitai lea le tua whaafitai o le whaamoe. Na e walauina ai lau au na o le sa tui matangi olo I taitai lau ngā wenga. O le whaamoe fo I nā le tua ua mātou la ngona ai. Le mawhanawhana o le pai mai alo nā paia. E te whaamawhanawhana mai ai a te I mātou. E le nei tuaso au mātou ui whaanonoanga. Whaaftaita mātou te le māsalo. I le whaamoe le tasi. Mātou te whaapea I fuai. Ua na o oe lawa Yesu. E whaaola I nai mātou. Whamangalo le whonga lo nuu le nei tuaso. Te leo mātou winga le tonu. E te le taimi mātou te furitua I le tua I lau kumoni. O lau wala au, ai maise lo finangalo. Mātou whatu ese, mātou te oatu le toto Yesu Keriso o lona. So I fua na o foina. E ma liu I lunga I ka le vario le sa taulo. E na ia whaamama fuluina I le tua lo nuu le nia fiafi. Au mātou poto mai le nia fiafi. Ta maua mātou mai mātou te whaamanatuina. Mātou te mori mawina. O le mea lofa lau fio o le soifua ma le ola. Na e au watu I lau au auna o soifua. Whapena o na whaia tiute e pei ona e kusi au ma e tō fia I o ia. Le nei fiafi o mātou mai mātou te manatua. Mātou te whaamawhanawhana iai. Ma au mai ai le atua le anganga o lau fio. E whaasino I mātou. O le oti a le atua o lo whaatari a te I mātou. Ai te tau o na tāpena ma saunia I mātou mo le whaamoe. E le tae au e te fio mai iai. Ua iai le nua uma o na e saunia mo lau whanau. O le langi ma le ola e whaavavau. Tama si tia whalitua e atiana ai maisio no whaalo a inga ngalua I le tino o le anganga
ai mai se fo i o wo mai masani ta ma pa i mai lau pa ma fananga pa yatu si tia le tua ile ao la fio ma tu la ngonai e te leo tu la fo ina lava ia te manto tele ila to lo tani mai ala la nga luenga ile tu ma le tapa o lo ta kwai ma to fai sa ninga fa ta si ni ia ia tu sai ma to o ma lava ile fa mianga mai la fio talo le tu o le amateino le nei sa ninga se yo lo na fa wina ma futa mai oe la fio ia te manto o le matou mafutanga foʻi le tua ma le taʻitaʻi o se o matou malo matou te siʻitia faapitoa foʻi o ia i lou aʻao malosi tamā ua naʻo i matou ani tagata ae matou talo le atua silasila fofoga o lauafia siʻitia lauauna le atua e mafai ai ona taʻitaʻi lou atunuu ina ia mafai ona manuia Samoa e le ngata i tutono se o mātou malo a o Samoa fo i le atua o lo tāpo i atu i le aitu ma le aitu o le nei nalulangi a vea nei mafutanga o se atava aia i le langi ma le ola e whalwala ona o leu lama suafa Yesua mātou wole ma wala aua tuene Amen. Ole fitalainga le tua faleo ina profeto Isaia fatolu fai ukusfulu o tou o amonma malako kauna o fifiria ole so ole a tato mori mauinai le soifua au auna le na tu mai mutangolo tato ngā menga siste le sunga pasta alai moana uiripa wala au dia whakatoa lea le tato ngā menga mai Amerika mos tato mon mau mai a tato mon mau ona tui nā tulea wanoe tasi mo Amerika e a mai a Amerika so lea tato mon mau mai Australia. Supervisor ngā wenga, o lo iei lo mātou supervisor sunga i a pasta tui sāfua, e ni le a Fred. O le pa au mai le mātou supervisor. Ai o kula i ato o le pātou nunga al mātou supervisor. Na whātomu i ailo tawai kiti. O te sau e whaiar sa mātou mui mau. O le tātou ngā wenga i Amerika lo manuia. E ono a tātou tāna wenga lo iai. Mai lunga Utah, Las Vegas, mele toku ki atu i toku fia kempo ai. Io nāli e statu ngā wenga. Ia, o le statu ngā wenga o lalo i Southern California. Ia, o na luaturo i lunga i Northern California, mena alo te iai. Ia, o na Seattle i lunga i Northwest. Anyway, sorry, Pastor Sisi ngā fua, le lua. O ia nal whaiwhau tātou ngā wenga le Utah. Pastor Tuitonga,
o le tātou I kālesia lea po le tātou tāna venga le I vara po Las Vegas. O lalo I Southern California. O lo iai le sunga le pawhengai po Pastor Filipati e le o paau mai le tātou pawhengai nga lea. So atu le numa I Northern California ia o leo te ngalue mai ai nā o le ingoa o tuautu solofa to ailoa o le tātou ngaluenga I lunga I Northwest ia o lo ngalue mai ai le sunga ia Pastor Kalimau Pastor Kalimau Enele ia le sunga ia Pastor Kalimau o ia leo lo ngalue mai tātou ngaluenga le Northwest se atu role ia wai ia o nalo ngalue mai ai le sunga ia Pastor Tuilimu mai tātou ngaluenga tele lea ia wai te wangalo sisi tātou tanga lewa o le au whaina o tātou tanga lewa o ia nei o I Amerika o lo manuia le ngaluenga Amerika e uina le paau mai nisi lau whai ngaluenga ma le loa loa le tanga lewa o au I Amerika ai tō lo mātou pulo I le sa vea matai tai o tātou ngaluenga o au mea omana ia whawhai lele nai o mātou wola whale nganga o a moe o tātou tamā a o ana ngā luenga, o ana tima inga, o ana whautuanga, o ana o te ngianga fo e teu pei o mātou loto se o le aso e whio ma le tātou mutai ma nū te reina le tātou mātanga nitu la fiafi o se moni mauna I Amerika I lo wava ma lo whaalalo whaatai whaafonga te atu tu so tātou mon mau o lo te tara tātou au noia Amerika whapena Australia Samoa ma New Zealand sunga I te itai o mtanga ruenga I le awa ma le whaalalo whaatai Ia o te loa le inisi o Amerika ia leo talatu tātou avanoa I te itai o mtanga ruenga. Le ailoa ia le awhasolo lava le tātou po kalame mai Samoa ia nau tu sisila iai o tātou I Australia ia mai so New Zealand nei I le awalava ma le whaaloano o na le tātou taimi ia whaaptai. Whaftai tele mo le avanoa. Maua sa mātou avanoa. Whai ei sa mātou tala. O le mori maula rea ai whangasolo solo mai pēa tātou teitai mtanga duenga ia I tonu o Australia. Australia ia e ono mtanga duenga o te manatu ia a whai a la fusia umai sa umori mau whaftai. Ia ono o le tātou teimi mari. E whainga tā te lena whai se whamtalanga re tātou teitai. E le whaingo fie. Teimi umala vai e mānatu ngatu ai I lana au auna. E pei o se tangata wari se ola. Langona ro ni tangata le misia o lana au auna. O lo ingoa o tuila epa whaitar sua. Ia o sau nai I Western Sydney. O te ngarue hei. O le tuspa ia. O le whaiva lea ma le mata whai oi a le tātou teitai. Tele mau e hawa o mai elo tangata. E iei lari si mau le masani na o whalongo iei lana au auna. E se le lu ia te o le mau. O toi mana natua iei le so. Le lua le kore ni toi wha. Aron whai upo suma le ono. Ma le whai upo suma le fitu e iei upu wha pene. Wa tau au ina umalo utangata I tutonu. Ai fafo. Tau au ina umalo utangata I fafo.
Ai whaafowina pēr utanga te titonu. O pua ngā māsangia ma le wawe mawai. E tupu mai ai o manuia mamafa. O ia upu mai mau. E se le lu i lo loto na o mai elana au na ia tia. A o wa aile soifua au na le tātou teitai. Wa mai lon tino. Langona le vai o lon tino. A o lona loto e se le marosi. O lona mafau e maai. O lona leo e maai. Ioi. E o la waina ta oto. Ai a sau noa lana au auna. E se le maai pisa fan a tu lou lava puluafi sa o lona te ufonga. O ana wha marosi la ia whawhanga i lo loto. O te tau tala i le mato o whainga luenga. O au te re fia o te whalonga tu te whaise aula i titi. Ai whatoso toso lo loa mai ana upu. Sau pe o le fulu afi. Te maua mai lana au aunga. Whawhitai pasta wiri waleto e langona e pasta wiri. Tiana ma le whanau. Whawhitai le awa noa. Na oa ia o e pasta wiri. Ma whaasino mai e te au le ala. E uia ia umaro wainga. Tiana ma le no whano. Whawhitai pasta wiri. Ia ua oa onga. Na oa i tura epa e iloa au na ia i le tua. Pe ana le ai lana au auna. E whawhesiri po o uola pe le ai. A o le hafo i sau me whai. O le haso uaunga. A lana au auna le neina o atu le epa. Na mawhai aina i eise manatu atu le epa. E au na i eire atua e au na i ei. Whaftai lea ua. I heire wha moe o au. Lo to lua. Malau whanau. No viri mai matana noa mara teita e res wharaile aere. Malanga e la songfua. O lana upu muri le ia te au. Tu repa. Ia te oe Jehova. Tu repa. Tā wheiroa i le tae au wha aulo. Tae au le tuitu. Au sau nei mo te tiro le maru. Talo whahelana au auna. Whaftai hilo na loto mbaro na whina ngalo. E le mawhaina lava upo atu i epa. Whaamatala tala ai le sa fia finga o mare fia o loto. Le whaamoe ngā rea ua moe malana au auna. Ua tufa whaasoa mai a tau. Malu ainga. Tai mutanga luenga umalawa Australia o la mātou tala noa. Wangatu wā misia le taitai. Le taitai wa ia o ao whaatonu. E re ngata inta mau a inga tutono le ekarisia i tuoritino le i tuila le nganga. Ai wata mau a inga mo mātou a inga. E ala ilana tufa whaasoa. Ma awala e whaasino i le atua. E nu mera tasi le atua e lana uauna. O ana mea uma lava o le atua lava mea uma. O le nare o onga ua tufa ma whaasoa mai ai. Le so, e le tioa sa afi paulo mwhapea mai i le tusio Filipi. O lo uola wa iake riso. A o lo uoti o lo umanuia lea. Aisea, lea ngai whai maire maure no whaita wina, le no tolu.
Pua ngasa masa gia ma vave mavai. E o mai e manuia mamafa. O le ale taimi sa wai manuia mamafa. Nei, dewa mriu. Dewa ta oto. Dewa amata manuia mamafa. Fafea. Na te le to e langona se mea. Wa mapu lona tino mai ki ngā. Mamafa tianga. Au pasta wiri fo ina mai ale upu le ai atia. O mere oti. Po le ale fia tau sanga e va ai fato a fia mai esu. E te reiro se mea. E pei ale e mor mata. Nana e ta oto tua ma e toi ala mai. E te reiroa po le ale umi. Io e. O le fia fianga na o te nofo i omo o tu mai. E moni a pasta wit. O lonta o tolea na te reiroa se mea na te reiroa pe la se umi. A ta pau al mere fatare to te mai i le aso lo to tu. Tiana malfana. Malfana. Fa maula lo atu. Seri ato o toa o tu le epa. Malona ainga. Maftanga malana au auna. Fa mangalo. Fa mangalo mai seri ato o toa. Le hafu isi mawhai. Ai le angari le o le tua fa mafna whana le tua. Lofi na ngalo. Le lumanai. Oil mato tina. Mai sere no fuaro. Fa mandia tele le tua. Fa aftai. Pea mai statou fa amene vi ai le tua. Wala ba ona o fa ma wala lo in dei vaenga ole aso. Malu fa matai fi o le tatou ngā luenga. Malo o e wa fai mai. Fa pitoa lava si o tatou pale mia. Ai mai se lo na falitua le au malanga mamalu. Fai ona tatou poto i le so. Olo tau sila fia o au tavita. Fa alelei. Ole taitai mtanga luenga ni usawe lese. Olo utula i le so ia ona ole amanolo o maua. Moli mauai ma sa afi finga toi sa afi finga o le tatou tama. Ole upule ale tusi o whalinga. Ie tusi amu uia e uoti o ileli. E amata inei ono po. Ine ua feta lai mai ai. Ine ua lātou malolo i a lātou ngā luenga tinga. Ma o lātou ngā luenga foi. E muli mai i a te ia. O lea so tātou te moli mawina ele wha maoni o lea wha matalanga. E muli mai ngā luenga i le tangata i lona taimi whai. Wha penale so i le tātou moli mawina elu. Tu moli tātou au fia. Malanga mai ta whai fia o le nei la lolangi. O na e pele ia i tātou, le tātou taitai. O le upule a tāwita ia saulo ina ua maliu i o nā tāna. E ua mali liu toa. Ua mau ai a upenga o le taua. E ali mai e le mawhai o na toi whaonga ina a upenga e seisi. Peitai ia tea. E iai a upenga na whaonga e le taitai. A upenga na e le mawhaina ngalo ia tea. O le mea lea o le loto e toa. O le loto e le fefe e whaasao se mea. Pasta wili po le ale ita o tangata, po le ale to tele o le itu taua ai tu pasta wili whaasao se mea. Sao lava. Pe ita mai le lalolangi. Pea tā ua le nai lo mafu whau ele ngata e toa le loto e le fefe se mea. E le loa foi se mea. A le mea lea. Ia e au e te fefe whaasao se mea. Wai e iniso lau whai ngā luenga te iloa e po le ale le leo lau fola ma lau ai e ate me te fefe whaasao le tangata pea iloa lai se.
Pastor Willie le ai. Ma o awa onga uma ia o le ele ma whaina ngalo I lo uma fuwhang. O la pea. O taimi uma o te lui fwai le ofisa. O lo ia le potu o le lana au una teitai. O le potu le o so se taimi e malanga tua I New South Wales. Whaamanoa le potu le ma whaina fia alu se hotel le no fwai. Whamai ele ai, te mana o te no fwai le potu. Ai se a. E te tala le whaitu toa e maua uma e tangata avanoa. E fio mai ai ni rātou whawhita uli e tala noa le taitai. O taimi la ina ua wala au le atua i le tātou taitai. Taimi uma te alu atu matanofo matua e wawa ai le ofisa. Wale ai, pe wale ai seisi wa ngau ina. Ele ngalo ia le sunga ya Pastor Willie. Lea ua whailangi le wholaunga. Ai ola pea a ua onga sa ia toi nei loto le au whainga luenga. E alai ona mātou maole loto tele tutui tangi olo. Wale teita inga o le ngā luenga. Alofa mai le atua ia ile anga le leo le atua ia tiana. Le whalitua, ma meise le no whaalo. Maua e o tau le loto tele. Le mawhai ona ngalo le saunoanga le tātou teitai. Tele o teimi nau le whalitua e faise malolonga, faise puei. E o umala u fai ngā luenga, fai o la tau aso malolo. A le ma fai ona malolo la na au auna. A le upule e teu ilo umafu wha. Tiana, au e te popole. E iei le aso le a, se I taunu umatu ale tātou au malanga I le langi, a lulom le tātou tā whaonga. Au mai a ngelu, mai a pa au tātou te wheleleia I le paneta, ma le paneta, tātou te enjoy ai. Mea na whaia e le atua. Le utaunu, te le I whalongo whaatasi o alu se whaamalo lo ngala na auna e mei se le tinao ngā nuenga. Whaamalo fwoi ati o tau whanau, lo utau tu ua o lo tau tamai, alu e whaile ngā nuenga. E le whaingo fie, mana o mia e le au whai, e nei whanau le mafutanga, to tonu le ainga. Aia, whaasili le atua, malona fina ngalo. Ia vi ia le atua. Te le mawhaina ngalo. A wala na whaaskinga o lo tātou tama le ai muli ta I ai le ngā rube ngā au le lalolan. Whaamanuia le atua I lau whaafonga ono o Yesu. Amen. Whaaftaimo tātou mon mau le mau e le avanoa mo Australia, whaamon mole, Brisbane, Perth I ama Melbourne. Te lole, le vaenga le aso I o le avelo le whai ma whonga sia mātou te teimtanga luenga. Ia Pastor Tavo Koko ele wa uste teimtanga luenga, ia wa wana o si au au nei lango lana au na ti tai. Ia whaaftaimo le avanoa. Te lola u whai ese moli maua sia mātou fo I tua ngā luenga, si tono si Stack Victoria. O le mau e tumana a wha, tutara lau moli mau. Mau la fionga pa ia le tua tuso I opula mta apu mwombolan whau pe loso matasi. Whai atu fui o ia na o saule lavlava man manawa o lo tina. O le au te fui atu I na uale lavlava. Na fo ina mai I ova, wa avese ina I ova. Ia faa manu ina le swafo I ova. O le sunga le te te iau ao tātua ngaluenga ia pasta le maana Wilpapu. Sa mawalo na teimi e asiasia tu I te tono sia mātou mtanga luenga I Melbourne. Ma o le teimi sa asiasia tu wale te tai, te loa e whai sina tele mai le mawhaio ana o whaitawina. Ai asiasia tu lana o ona e iai ia tu langa ngā luenga o whontanga, ia le ngata I lea ia po se maliwo se tasi longa tono mtanga luenga po lau whai ngā luenga. I o teimi ia malanga tuelana ona ti te iau e asia tutono sia mātou tovine. Mai pei ona maua se tasio moli mau niva e ngale fiafi. E le se le moli mau sa o tō whaafonga iai. Teimi ia malanga tuai, e saunia e mtanga luenga ia tūlanga o le malu e lalai e po le potu e lalai. Ia wā ia whamautuina o lona nga iatu. Ale me tāua mātou te waia. E tatala te te iau aolo nā wanoa.
na te whaavanoa e so se tasi lava. Pe matua, pe laititi, pe talavou, e le mawhai o na whailonga tangata lana o na ti te iau au leo moe. Mai, o le mafuanga foi nā lena misia to tele o se mātum tanga luenga le ngā te lea. O se mātunga luenga, i le soifua sa saa lana o ona. Telo te imia tu lai te iau au lunga se mātum tanga luenga. E ilana saudoanga, e ese le tā ua i o mātou loto. E whet te iau te loe, whasau ina ni so tātou. A whapea e ese mea e te ita e le so uso tangata. Po la fo se me ita e sesi a te oe. Me iau le whai le sa ukuka, ma ave e whaisana me tau mafa. Te loto te amene ma to te ioe lau whamtaranga. Me eise me te ita e le so uso tangata. Alu ave sana me tau mafa, ave sana me ai. Ia no toi lua toi le leilea. O risi mea tāua lo mafo whau te iau au lo ta oto atu. I teimi e ita e lestangata. I lana whamtalanga mala na mau e tāua lo loto. Whai mai. Po le ale whai me leanga o tangata ia te oe. Tanga mai tause mea le leina whai il tangata na ia te oe. Po le ase me le leina whai il tangata na ia te oe. Le mea le leila na te toi overturning a me leanga o tangata na whai ia te oe. Pe yo o ngai te ia o e whawhanga i peo mātou loto, whaga i o mātou nganga mo mātou mawhuwhau. Ao te me luka nga ruenga le tua. Pe yo na o ngai e to e tā ila mātou wa ai mo mātou tō mana tuai. Ai sea, ina ia mau wala wha moe muanga le langi ma leo lai whawau. Pa tau sanga ta siwa i wa o, se o ma tau sanga nei. Te rosilia ma tos futo sanga talu na saunga luenga Sistek Victoria. I le vāo se fulu luas fulu sunga i whawhengainga ma lau whenga luenga whemalanga e tonu ngaru lue tonu le mātum tanga luenga. Ma le luo a inga ta siwa i wa o na a mata le mātunga luenga. Se o ma le temine o silia ma le lua se lau members o le tanga luenga. Se me sau a mene mo le tua. I lalo o le te inga ma le whamalmalunga te iau au. Lea wata o toa tu o tātou luma ni vaionga le fiafi. Yo mātou loto mo mātou nganga. Sau whakaina le tūwala na au ona. Le ia whaolaina ngā luenga te tonu Sistek Victoria. Te ngata i lea, e eise tasi o le aso de na umatu, pia na umoli maua nafi. Sa whai ia le mātou minute of silence, sa mātou tasi minute mātou te mana tūwaila na ona titai. Le ngata i lea, sa whai moli maua le mātou mtanga luenga. E ila le moli mau e tasi tāua lo mawhawhau. Se tasi o to ina o le kalesia. Whamele moli mau to ina o le kalesia. Nā tere i mua se avanoa e wheloa i eipe whisanga i e maltita i awao ngā haruanga. Ai sa iele mea na tupu i a te ia mlo na ainga fia su e po whea se whale tāpua i ai. E ie whole whisiri sa i te tonu lo na loto. Pita ina wā matale pokalame lo artificial mal organic. Ale sunga te tai ma se tasi o sunga whengainga le tātou ngaruenga. Whemei o nāna tali o mai whisili sa whawhisiringi alo na mawhawhau. Se mai sa wā mene mo le tua. Ele i wheloa i mastoina. A ua lavala na pokalamena. Whaola ina si nātou ina masio na ainga. Whemei upar tuspa ia. Whalinga sumatolu. Suma whawhipa sumatolu. Auta o whalongo le leo me langi. Whapea mai, amu ia e uoti, o leli, a mata ni ona po, o malo lo ia la tonga luenga tinga. O la tonga luenga foi, e muli mai a te lato. Maluia lau malo longa, Pastor Will Papu, lo fatele manamtanga luenga Sistek Victoria, tu sai o lau malo longa. Whamaluia le tua tina e tiana, malo le tatu ainga, a te leo lo lala mai le, ta mao tātou malo Samoa, a te relu o le masiof, sunga sui konsula, le ngā te relu malu o le malo, sui ma malu o le malo tātou mafuta, ni vanga le fiafi, whamanu i e tele le tua. Manu i le tua leo fia, ono Yesu. Amen.
Manatu le nei vaenga le fiafi o le e le whamtalanga al puto te manatu e talai nei se moli mau mai tātou ngā ruenga Western Australia po tātou mta ngā ruenga i Perth. Mai leu po le poto e tele lava mawhauwhau, tele mawhauwhaunga, e tele wha moe moenga i le loto le tangata, au le pule a Iova e tu mau lava lea. E manatu e wha penale nei vaenga o le nei aso ma le tātou maftanga. O tātou mafuta ma whailoai. Ona ua whaalia le pule a Iova, e le ngata o le soifua o lana wauna teitai. Ia ai maise, ia o le nei wha moe moe ua whatau nuina. Awa po le alava tātou wha moe moenga ma fufuanga. Ia o le atua lava e mafuai o na taunu. Fia le nganga e whailo leo ma fonga o le mtanga aluenga i Perth. Ia le anga o lea na mātou malanga mai nisi. Ai lo iai nisi o lo o tāpua i mai whanua ma mamoli mai o lātou lo whaanga. Le tama matua ia lo au. Ia o le mawhai o na malanga mai o no ngase o le tino. Sunga le toina ia mai ava, ia po savai. Ma le whalitua ia palemia. Ia nane le ainga, le sunga le toina ia monitalo. Ia male malu le ainga. Ina ia pai male whalitua male ainga. Ia manisi lava o le mamalu mta ngā luenga ti a kono, tai ti a kono ia lauli male ainga. Ia maise o le mamalu mta ngā luenga o le mawhai o na lava mai. Ai ai le whanau naunga o le loto. Ia e mawhai o na mafuta mai peitai ane. Ia ono o tūlanga le mawhai o na maua wanoa. Ia o lo whaangaia na mori mai. Tine nā tātou ngā luenga ia tiana male no whalo. O lo lofa tele mai tātou ngā luenga. Ma tā ngā luenga i Perth. Ia e tusa whianga ia i fōi male. Ma ftianga o na tuua ngā luenga. Ua le maa lo le tātou teitai. Pore tama. Ia alofa le atua ma wha maise le anganga o le atua ia te o tina a maise le no whaalo ma le mamalu a inga ngalua. O le tātou ngori mau mai ngā luenga i Perth. O lo manuia le mta ngā luenga pa e ngā umalava. Pa uao le nei e le mawhaio na ngalo a fia i sio na vau. Ai sea leanga e manatua pea ia ngā luenga lana uauna. Ia e o lava i o mātou tangata. Lea ia se isi o le mta ngā luenga i Perth. E le i whaamanuia ina e ala i le whiau, launga ina e lana wauna. Mātou uma, tangata ia na li ua le launga le tātou teitai. Ngā lulua i New Zealand nei o atu malanga mai ngā luenga i Australia. Ai le mawhaio na ngalo ia le mata vai na mātou i loa ai le upomonia le atua. Ai maise o le finangalo le tua e peo le whiau sa tu wailana wauna le foe. Ia ma mātou i loa ai ia le upomonia le tua. Mea le mwhai o na whangalo ina i o mātou loto. Ngā luenga sa whia ngai malana wauna. Awa le vaenga e le mwhai o na whangalo ina ia i toi teimi lava aua malmaloa le ngase o le tātou teitai. Teimi foia o maualo na malos. Sa fau tua mai lava i le tūlanga o lo iei tātou ngā luenga i Perth. Ia e peo na iei le vaitaule nei le toe posi la fia tātou a fia. Tūlanga o lo iei vā male mālo. Tai o lana wha mālosi mai a te au male ngā luenga. Ia tautua nā ngā luenga le tua. Aua ne i alo to ele ngā luenga le tua o no lo mātou whatamala. Ai maise ia o le whaatino ino o le mātou pitola au. Ia wāle whianga iai matu langa o lo iai ngā luenga. So tala noa mai lawa lana uauna, wha mālosi mai, tautua nā ngā luenga le tua. Whauatea ia awane i ngalo ia te oe. Mea ia o tātou ave mo ngā luenga. I le isi o tātou e toe mawhau iai ma. Ia aia toi o tau loto. O mea na amai e le atua. Mea atia e ai whiau mana ngā luenga le atua ia tautua nā maoto. Mea leo lo o mātou tau mawhai ai le mea sili. Ina ia aua lava nei to ele ngā luenga le atua. Mea lea ia o le mea sili ma le tāua
le avanoa o mātou maua. I o tātou mōri mawina whaatasi ai. Ia toe sauninga o lana. Wauna ia malitatalo lofa le atua. Peo na tātou silofia mai loa. Ia i le aso. Tō whaina e le atua le aso e fio mai a Iesu. Tātou toe wheloa ia i malana. Wauna o le mātou tatalo. Ia lofangia le atua le tina tātou ngā luenga. Ia maisele no whalo. Maisele nei wha moe moe. Fangia fo ia le atua sui o le malo. Tātou mafuta le nei aso. Awali tia mea umai le soani mai o le tātou matai. Manuia le tātou wha moe moe le nei fiafi. I le suafo Iesu. Amen. O lau ingoa o Iakopo Tony Pau. E le oa o se taitai mta ngadwenga. Ia aua tōwhia o e lau taitai. Ia o te sawe whaiatu se moni mau. Tusa le mātou ngadwenga. Ia meise fo ila nau auna o tō whanei. Awhe iwa se lau iwa sulima. No malanga i Australia. Whamautui Queensland. O le kale sialo na lua na ina watara ngā luenga i sini Australia i alo na lua loa Queensland. Pe lua masina i a tau lo misiona pa sawili na nai a inga to i titi asa iai. O le misiona na na whai na mauaila whai e fast food mon tupu i la tau silia ma le se fulu ma le valu a inga. A inga, na mawhai o na liu atu, ia maa mata role o na pio daile ngā rua ngā Queensland. Whamatalanga ale tūseo, ale atua tūseo i mia. O oe o la uatongi, o lea upenga o le taua. O oe o te whaatoi la rui nā ionu, lea upenga lea le taua na whao ngā ina, a o soifua mailana uauna, sa tau ai, ale wa tupu ai la tātou ngāruenga. Te miuma malanga tuai pa sa wili na ua tāpena ma mautu le mātou ngāruenga i wa suatu i a sunga te lo mātou ngārua te taimta ngāruenga. Te ia le nupotu whapitoa. Ai no mutua lon soifua. Na mātou talta nole a malanga tu ele tu ngafti al potu le whaise houtau. Ton potu le houtau. Ai le mwhai. E tasi ale atu e mana atu e saua i farsa, i lona potu, o nei fia mafuta o pāsa wili. E tu tusa i a ia le tangata mawalunga e o ale tamaititi. Nā te le whailonga ina. Nā te le whailonga ina se tangata. O leisi mea o tu natu o te mana tua i lana ona. E nā te tali tonu ina tangata malawa. Rikale se apura asi te ngata i te tonua, le ele mātou whono no whai te lole si whianis. Whaatula i mai leo le si komiti sa waila le si usa. Sau tonu alfa, sau tonu alfa, si pāsa wili. E te tali tonu ina le ana, au auna leo e te mai fo e, tu e tu ia istofinga. Ma, pule le tua. Pāsa wili, o te loa o lau sunga te tai. E te tali tonu ina tangata o mao tangata ia, e toi a fia i la tātou ngā ruenga. Alantali, e pule le tua. O tō whāla nau auna, e le ngalo me le leina i whaia. O lo iei se tasi tina, na whaalongo i sauninga pa sauile luatu i lunga. E lotu me tisi, e te ua vili mai nei. E fia i lopo feselo tuas fitui. E fia lotu hai. Ua i loa ma ua mamnama ia i le ekalesia ma le sapatimoni. Vili atu lea. Na maole ma sitasio o usua a mātua i ina. E asi, e mamao ale me no whaile a inga lea. E o mai le so. O le na a inga. Ma losi le ekalesia. A e so se sapati il tinalea. Lo mul maul matu tai tai mtanga ruenga.
e le misi se sapati, ma le to nai. O sta maftanga la na unte taimtanga luenga le matu te ngā lufatas. Ia mase, ma mea ai maltinare ainga. O e mafu mai fia, ngā luenga te tailea. O tō whai malai. O le talo, si stek, ia pa u se toa, tu lai se toa. Ia tele nisi pasta wili. Ia tele nisi wili papu. E tu lai mai, langa ina la tātou ngā ruenga. O tātou uso, tatalo mo lātou. Pasa pali, ia tōro loto. Whaltua, e le mo whai e le tangata, e mo whai e le tua. Lanau auna lo mātou ngā lue, wharangolango i le li. Whai whi awale ka le sistek. Te lo tātou loto. Si i lunga le level sistek, ia sili atu i le level entu ai tātou e Pasa Wili. Amen. Pasa Wili, lona maota alawa na taunu mei whaina ngā ruenga. Na pasi e le luafe ma le fitu, pa le luafe ma le valu i Hawaii. O le a whaiso na maota e no whaile ala maia, ma sui sfono sa mantu e na fono. Pasia la whaiso maota wa alofa a timu lowai, e susulu si tinuma la na wauna. Na pasia. Ai langa atu la whai. Tasi alan saunoanga, le ai. Olo iain mana omia. Lea lava wa tō whala na wauna. Tō whala wale maota. Whasu lua tau sanga, ma maa sina e tolu. Na ngā lulue ai. E awe ngā luenga. Lea ua e sapi ai, ma tātou ai, ia fo i le tua lona vi inga whaftai tiana. O le mātou talo whamunia le tua, maua lo tele, whaftai i along whanau Pasa Wili Junior. E whamunia le tua, tō whālo tōtu, ta mā, a wai longa na ngā ruenga, wai loa ai sa moa. Le toa, nā langa ina le whiau. O le ni foi titi le manu whiau lunga le TV, ma le tiosa, mo e le ai se whai whiau na launga ina nau. Ma tau sa o ai le manu whiau ma le pule. E ona le manu whiau. E le fefe. Amene. Ai sea, nei loa, o ia le toa, tō fia whapi toa le tua, a walan whiau, ina ia saunia nganga i tele. Lea wa tātou te lia ina le whea whamunia le tua. Iona tō e sauninga whaftai. Te lose mo le mau mai le mātou mtanga luenga mai Central Victoria ni nei e fiafi. Na whapea ia lava le mātou supervisor mai Australia o vai mai ia o le ua su mai te mtanga luenga no whapele nei te ua avea uma whaiwhi au leo stai. Ia aise i whawawava tsina mātou mo le mau foi mai sia mātou mtanga luenga i Central Victoria. O le mau e tāua ia te au o te iloe matua whitau i le leia ma lanau auna. O le salamo e se lausuluona o rona whaiupo e sfurmali lima whamai e sili le manatu o le atua i le oti o ona tangata pa ia. E loe e tāua ia te au ona mua mawhaiona o whapea atu. Ai aise au ona e pito sili ona whaamua lona valawina o Pastor Alai Moana Wilpapu. Whaiwhai ono whea tu e le afiafi nei. E le i tai ona lava ona tutongi e Central Victoria le lato ai tā lafu ia Pastor Alai Moana Wilpapu. Awane i ti ngase fina ngalo o le tātou e kāle sia o au. Te lea ini so tau whaafonga ma whaalongo i le whaamatalanga whaapea masani ona
tau talai ma sau noai fo initial mātou mtanga luenga. O Central Victoria, o le mtanga luenga a Pastor Will Papu. Peilana o whea awane i te tenas fina ngalo seisi. Ona, se iu tau malamlama, le lafa a malamlama atu. Ina ua tupu matatala le mtanga luenga a Central Victoria. O le lui lea na lui ai e Pastor Will Papu i le mtanga luenga. Pastor au matangi, lea sa taitai, ia mau. Whamailan na lui, o le mtanga luenga le nei au. O au lea wa mafua ina te tala ma amata mtanga luenga. Whai e whaale tonu au tau, e taua iau. Ia o le mafu angala na le mafu ina i te ua u tau whape mai e whapito. O le tātou te ita iawa. E le whapito sana au unanga i se mtanga luenga. Ai, pe ono veatu e le ita ona umale ai ta lafu a Central Victoria ma le mātou lava mtanga luenga. I lana au na wa tele na whawhanga e le ngatai whaaleanganga a o upu whaamalosi. Le mafuai on na manuia whaife au, manuia toi ena, manuia le loa loa i tangata maainga te itotasi ona o lana ona. Whamanuia le tua tiana ai maise fo o le no whaalo mātou talo i autu mai le langi o tau loi fonga malingi. Ma ia si tiatu ia te ia o tātou maftianga ia mo tātou tinga. Ai tātou te whape i fo ua whaiari fina ngalo le atua. Ua whaamanawa i le atua na ngaluenga. I leo tātou a o le atua. Ia manuia le afionga le li palmia mat whalitua sui mamalu al malo whaaftai. Te role a wawai foi o tātou mori maule nei tū lai fiafi. Ai o le atu le ava noa whaapitoa le nei. I le whaletua ma le no whaalo a inga ngalua. A inga tele mai tū taulangi. Whai e lo leo ma fonga o le au fia le nei fiafi. E wala au whaapitoa aisi o tātou ainga. A wale pese wa saunia matapena. A wale tātou maftanga le nei fiafi. Whamanuia le atua i lau whaafonga. Whamanuia le atua i lau whaipese le nei fiafi. Ono Yesu. Amen. And the peace of God, which surpasses all understanding, to the highest of understanding, to the lowest of understanding. God says it will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. One of my dad's, Pastor Willie, our father's last words were, "Oh, God's peace." This was Sunday, and Tuesday he passed. He was so alert. And he said, "Oh, God's peace." What a wonderful gift. It told us that he wanted all of us to have God's peace. How can we have God's peace? In every difficult situation, in every hardship, in every confusion, rely on God's peace. This song that we will sing with our Father today, we sang so much in the last 6 weeks.
He was ready, but he was still fighting. He kept saying, I know how to fight this. I just need a chance. I just need you to fight with me. But he still knew. He still knew. He still knew that God was calling him home. So in this we sang constantly for 6 weeks, because this song he wrote the last verse. And when he took his couple of last breaths, it was very, he was trying to fight to breathe. But once we started singing this song, he went like this. He breathed the breath that God gave him and took him. It was subtle, it was soft, and it was peaceful. So here we will sing this with our song. With our dad, he will sing the last verse, and we will sing the couple verses. So thank you all. Thank you so much.
Yatafatasi Bao Yesu Ibauta Ilelagi Ele Aise Toelo Ibata Ebani Ile Ai Wasawi Abai Elo Batai Etoe Afio Bene le faina fangaloina le fai upule na yetusia o le lava le ie
fio mai. O laua mai tau atu leo te uis tātou taimi. Whamon mole ia tātou mun mau ia Samoa ma New Zealand. Ma e aloa o maroa tātou pese ia ona tu atu leo leo manoa nei i le tātou te tai a meise le te tai o le tātou malo Samoa. Mai tau atu leo leo la a whasolo whawawe me tātou pokarame le tua e 5 ia whamoe moe ia e whaamutaina ai mo le tātou whamoe moe lau tāpinaina. Ia ai whaamuna mole tātou mon mau. Ta ua ia le mea whamaia le teitai, mana ia le mon mau mea sao. Amen. E leo whai atu whapeo mon mau. Ai aua te mon mau ia o e whaamuna mole sau wale pointa ua mo le teitai. Whai ngō fia le tātou whaamui moe ma le tātou pokalame. Ia tu atu lau no nei nana uma. Ia so mai malesi whaftai. Sei alanga sa mene viele tua. Te manatu e ni fiafi o se fiafi o whamanianga. Tonu ele upo le tuspa ia o sili aso le maliwai. Ilo le aso na whanau wai. Wa te tonu an whape fiu mai le li ia le teminei. Le mi se sio tātou le voina le rangi. Ni te au ia la o toapa ia mamaru o tātou teimi. Te tono leo tātou hau fia potonia fiafi o le munuina o tātou usa au auna, Pastor Willie. O aula, o te maranga mai Samoa, sa o titula mai pe se mātou supervisor ia peitai. Sa stai nia mano o maua. Leanga o te tono, o au lesi tangata matua o le matanga ruenga Samoa. O le whaftai siri, o leo wa iatu o le mātou teo mai, maranga mai maleao, male pare mi o tātou malo. E uia o mātou, ese o mātou maranga. Ia leo o te tonu. O leo whata atau nu mai tangata whapitoa le mātou o maranga. Leanga o mātou, o leo mātou te Samoa uma. Whaftai le sunga le lipalmia, sunga la ule le mani toa ma le o maranga. Te tonu. O se fianga fo leo o mātou tangata. O elo iai tonu le umonia le atua lo ngā lui Samoa. Leanga le whaatunga tātou ngā luenga i Samoa, miso le tātou tunu. Ia o le li palmia ma le whainga malo. O te le whape atu, o wheo tātou te iai, tātou te tūli mea tonu. Leanga whai mai whamatalanga rupa ia, ia tātou ofu tau ato atoa mai le atua. Tātou sunga titi, ia o le whamaoni. O lu whatwhato le amio tonu, le sa ili nei le amio tonu, nei a fiafi. O te tonu le sumale whatuia tana, whamore tana non sai. O una uliua ia Pastor Willie. O le mātou matanga luenga i Samoa le se lau pasene, le se mea pole ai. Tangata fore, tangata utofia whapitoa le atua, tangata ufilfilia. A whaira ve tangata le filfilia le atua, ia e whapena lapa i le tumau. A tātou e o filfilia whapitoa le atua toa, e tūru teimuri taua. O nei la fiafi o taitonu. O le tausanga e valus fulu ma le 5, na musai tātou holea. Te i leo tu atu ia tina ia whatua ki tiona, tangi. E mai le pai. Au no ia whelautusi. Whelautusi la wa ole. Ole. O sau mai sa vai le whanga ia ma. Se glou la malo tātua fia. Ia ma wairima la tino whainei. Ai te uwhai mai a pen whaina saul mātu ainga. Lau teo mai le malanga le no mai le musanga le whale lea. No mai lore se o tō lua ma. Tina anga iti se o whanau tō lua. Whatu sau e o ma le whese au ma. O i ma. O le malanga nā whau pula utara. O na malanga atu ai leo o fwoi atu. E fwoi atu ma li pini o le launga. Te fwoi le launga o le. O le lai whaila o ngā ruenga le soai. E ki o wharu. Ma ngai e o le launga. Whai tau muni muri e 5 le atua. E le ngalo e lo roto. O whalu atu soli. Whai mai le whamataranga e Pastor Willie. O le pomule sa pa sirhima. Na fio te tangata e ono sfuafi. O le fisili la, a whai e te iwa whapena se be tupu ia tātou. Ai mari liwa isi au whanau, o whea la e tu elu whamoe moe.
O te tira tira o whanau la i tia. Te ilo i nā, na sui ato e lo mawhauwhau. Mai le aso nā e o mai le aso, fast food to sanga, o leo te tono lupu moni ale atua. O le tarasi a fia te au, mafuangana, o te lei liua ia wili. No liua le nganga pa ia, a le upo le na matu wili lunga le teipe, no liua. Pefe so ina le laro langi tele tala ia pasta wili. E leo pasta wili no ulotu ai, le nganga pa ia o le atua. Mafuangana tu mau ai, ia te au la. Ia o te le whape atu nistu langa. O le ngā ruenga i Samoa se lau pasene. E ana le whale tonu o tangata ia, a le whamoe moe o le tau ale tautoi. E le toi tau esi tangata para ai. Halo te latu tātou ngā ruenga, o le tātou te iai teimi. Tātou whamawai malana una. Ai a sili le aso e o ti ai. Ilo le aso na whanau ai. Wa tātou te lupa whesa i wili teimi whanau ai. A le teimi leo tātou wai a wili leo malolo. O se whawhetai le atua, i a toi wau ai nisi mā whauwhaunga lelei. E toi fōtua e tātou whainga malanga. A wā taimi o tāpenanga leo tātou iai. E lau whanau. E ingoa le si a tana. E ingoa le si a wiri. E o nāmea, o lale atua le. Tau i o whea tātou te iai, tātou ngā luel me siri. Au ona le tōro manuia fwea mātou. Au malanga na malanga mai. Mō le wha mo me sa whai al me siri. Wha mālua tu fwoi ona o le whaina malanga mai le whanau sa tau whai malanga mai. Ia o twea ati iai. Sa sini to mulanga le aso laiso i fua. O lau mori wila, mai tau whamunang awe atana, o lau wharofa tele mai. Tiana u, ia tiana matua, ia ngā leile atua. O lau whangia le atua nei, whainga malanga, tātou whaatasi, manana o le langi, ma leo lai whawau. Manuia sunga i palimia ma tātou o malanga, tātou e fwoi saso i lumo, whilea i Samoa, vi ia le atua whaftai. E se te langa sana tau whaamene. E ele mana tu sau si taimi ia, tu atu leo lea wanoa i tai taimtanga luenga. Ia lo ingoa o Stephen Pelenato. Ia o le sui supervisor o le tātonga luenga i Samoa. Ia e whaaftai leo maua i lea wanoa le nei tula le whiafi, tula i lea ma le whaalualo. Ia ma le anganga mawalano. E ele manatu e sela mo le maule i le tai au le nei ona o le sa malanga mai ma uva i le ainga lua o le tele i o le young generation i tono le ainga. So I thought of writing something mo le whanau a le sunga ia Pastor Willie. I've put together something of his life, not only Ilanga journey, while working and trying to bring our work in Samoa to a higher standard. Ia se e pa ia mai I le tai au le nei. Today, we remember and honor the life of Pastor Alaimoana Wilipapu, a man whose name is well known within the Sistek family and throughout Samoa. He was not only a leader in the church, but a prominent figure in the religious life of our nation. Pastor Willie was a man of deep faith, loving, kind, humble, and especially forgiving. He lived the very message he preached. For him, life was simple. It was either God or nothing. His heart belonged fully to the service of the Lord. He loved the scriptures and shared them with passion and conviction. In Samoa, his name became familiar to many because he never held back when it came to the gospel. He spoke with honesty, stood firm in his decisions, and always chose what was right before God. Samoa was his home, and he devoted his life to its people. His greatest desire was to see men and women
prepare for heaven. Today, we do not only mourn his passing, we celebrate a life that was faithfully given to God. His work, his example, his faith will continue to inspire generations to come. We may honor his legacy by holding firmly to the same faith he lived and preached. Sofa Yesu. Amen. Momono whātalo whātu, o malu ma leo whia o se o tātua tunu. Ngā te leo e malanga mama I Samoa, o lo ngō se o while, o au o le uso Pastor Willie. Ma te iloa tele mo ni mau o le whiawhi, ai te tau o na tātou ma le malama, e le ola mai o le nei, au nā le atua tono se o mātou ainga. O le sunga e a wini ni whanau le awhi, se lau fast fulu I sa tala I Amerika Samoa. Na maua le, na I o mātua le awhi, iwa se lau whaono, le upumoni e ala mai le sunga e a Pastor Tini le Amiun. I honor that man because he is the one that make our family change our outlook in life. And we're able to serve God because of him. I le whaono I le limatasi, sa tupu mai e lana au nei tonu o se o mātou ainga ma alu le aunga I lalawaya. Pei tai nei whaafitaulin tūlai mai, na tūli hei male aonga, se tūlau lava. So, na alu le aonga, o le whai manga I nisi tau sanga pe lua. No whai uta I whale asiu, le ainga o whesolai manga lua il manga. Se eo na sue nisi o le tamiti sa moe a mai le aonga I fiti. Ia ona sau ele sue, mo ilo na noa sau ai fiti o te lo tātou le kāsias fitu sa moe malama le il teimi le ona olanga. O ma fiti alu atu whai a onga I lalo waia I le sifulu ono na tausanga. Te mantua lan whamtalanga e tau, o lana vasenga, tai wha, tai ono tausanga I mātua, I vasenga I a teia. Pei tai wo umale whai a onga ma malanga atu I Amerika ile malingi, whaonga I on tausanga I wha. Se I umale aonga, so ai ma le whainga luenga I company Tua, le Boeing, po le McDonnell Douglas, company sa I na aso sa whainga luenga I. Pei tai o le awhi se lau fitsfulu, na tua e alu ai le aonga. I tau mawhai e mawala na kikeli I le theology, o na mafuanga, mana e whaatu se lo Samoa, ai le mawhai o na whai se lo Samoa, se vangna o Iese Samoa e whau mai, is the university. Na umala na aonga I le awhi, iwa se lau fitsfulu ma tolu mai a whaatuina ai le tātou e kale sia, mua I Samoa, mua I fafo I Samoa. I le awhi iwa se lau fitsuma tonu nei a whātui nei le Kalesia le Compton, California, e Kalesia whawaina mua na Samoa, I fafo mai o Samoa. I le tau o le wharsa e tā la, tasi tā la tau o le wharsa. You go hear that story so many times. O ia le na moa I wharsa le Compton, e tā la lu na tau. Pei tai o lo na whanaundaunga. E fia mana o ia veo ia o se lo ia. Ma na alu ai le aonga whalo ia. E watu mataunu watu ai whai marita malua. E le ma whai o ne alu langa wa lua ma sina te tuai mai ai. I want to tell you something. Te mantua I le tusi leo kenese. I ona mta upun muli. Te mobile wha upunga wha apea. Wha fia ona tau mai. Sa iai I o sefa Iova. Sa iai I o sefa Iova. O le mea tupu, ta ofi mai e whalo ia. Ai mate o mai whale o loa, ai watu le dean o Loma Linda University. Whai mai Pastor Willie, lan meu tupu. Ua tuai au le aonga. Whai mai lor I le whai aonga lea.
E mauala wa manoa ile school, ile public health, School of Public Health, in Loma Linda Medical School. Ai le maua so wa manoa le mele e manao ai, e te manao e mauala u PhD ile science. Ia whangaloa, whamialoa whamtalanga, a ele sautai au, ele mauala wa manoa, a le aia onga, a uma le lua vai aso, ele taunu umalita mai titi le mai siamani. Ia, ona matu maule o lo wang, a whai e taunu mai, ia malia to e saulesi tau sanga. I'm sharing this with you. O le taua, e tā puni e le atua whai toa, e usila fia le atua, e le nidina le whai whiau. He has something bigger for him. Because he's 86 years old, 43 years, God trained him for the next 43 years of his life. Mai le taimile na ongai, mo na Master School of Public Health, sa taitaia ni ngā luenga Samoa, whai ana pisinisi, mautū le ainga, ai te usau lesi aso whai mea teo, mai, o mātou, o le ala whai hatiana, o mātou la movi sene o se, ta lia le wala awa le kālesia. Mai ni u, o le tongi le la tongi e sene o se, e lima se lauta ala le masina. A o le tongi o le whale, e fitu se lauta ala. La whawhena o la matiana ma le whanau. But that's the trust. O le mena na o au le tuia Pastor Willie. Mo le teimi la le nei. Mai le last 43 years, na o au le tua e tele olai se mea, e te olai lo fatu tua mai a ta. So you're going to go through all the problems. By e fatu tua, e mawhaina e survive. So o nātulanga wasi on tu valau nei, le sunga ya valele ma telefoni, o malolo au te lore sunga ya valele lo so ifua pe whaftai whamalo. Mo le tamwhai amataina le tātou ngā luenga. Tau nuu mai nei, tau malama tala, there's history. From 1983 to 2026. Tala anga sa ia whai e tonu le ngā luenga. O le ua mautua i o tātou mawhawhau. I look at Prime Minister of Samoa, he always tell me, he say, Vaiwe, e ala man ma lolo i le whātou tua le tua Samoa, because lai e le ki o le man ma lo, tā talo ma le anga pongi, e ma whai e me whapena. So our church, nā mea tātou le avanoa, pau whawhel tātou talo ma le anga pongi, ma losi pau vai vai. Pai o le luinga nai a tātou, you know, I look at this man, au te mantua tala si o te maha mai, a uoti, o le asau tō ai a tau. None of us say, o lo tua wheneo Elisa, he's an educator. Whamela tala, pau ole me tala ma o le tunga mau, o le haonga. Whamai a tō ina a mātou ma wili ma si o so matua o si o while. A uoti, I have nothing left. O te oti mativa. The only thing in that casket is my skin and bones. Nothing, because I gave it all. O le whiawhira nei, o le pusa lea, tua mātanga o whie. A o to tonu, na o iwi ma pau me le iei. Aisea, e le eise me o alu ma wili tunga mau. O lo nā ta mai, o tau sanga na o ngai, o ana mena whailo no langa, o umana mai. Tua ale aia ma se me o tāwhi. Mea umaina london ma fau, ina ia o tātou ngā luenga ma tātou uma, na whaalu uma fai whau. So I never cry. I ese si e tangi o tātou matanga blenga. Ti ana ma whanau. A o tātou, please don't cry. O vai atu I Samoa o maliu fai whau, tu lai mai le sunga ia feta. Lango. O whanongo tu sa outside noise. Oi, e o ti fai whau ale Samoa. To me, I am proud. Because I find ngā ruenga. Tate o mai whtangisi I taftafa wili wa umalon soifua. It's time for us to stand up. Wa umalon na ngā. It's just skin and bones in this casket. But o mea na o inai tatou. And I'm proud of you, Pastor Yafeta. You were standing over there doing your work. I'm proud of you. Tātou terminate lango tātou taitai. That's our job. Lango tātou taitai. I know I'm retired. A few years ago, I might never have a chance to talk to you like this, but now I get a chance.
And you can't stop me. Okay, ya Paulo la mon mau te lo wa umi o vai mai o va per. Sole u fa solo mon bau. Ai le mal malama la fia po fesa o le sunga ya pasa wi. O le sunga la pasa wi. O lo I ia tavita. O le atari o lo na uso matua o ali taiao. So ai ma le sunga ya siofele. Lo tatu fa tasi. O lo na atiri o Johnny ma le falitua ya Pepe. O lo na atiri o Richard sui mai le ainga. Ole so ai male sunga ya Pastor Will. Lo ye falitua ya Tiana ma le whanau. So ai male to fine ya Elisa lo representing ya sunga ya Pastor Young, Fias Young, Dr. Trina, Dr. Teresa, Antonia Law, Dora, represent mai la tu vaenga le. So ai male sunga si uso le o Pastor Joseph Chofile. O lo representing Dr. Mona Lisa, ma siona tolu ya langi mai Hawaii. Ia so ai toi lo ma. To vai fare tua matang o fie le o mira. Ia o le tinana o le ainga. Ia ma sio granddaughter Eliana ma tu ia o mai. So toi male to fine ya le alali va ai Lockhart o lo representing le sunga ya Danny ma le fatua ya vai e au to fine ya toreka o le fatasi mai au le wi na whanau i Amerika le sunga ya tu safua Pastor Freddie man whanau o lo iei umelasa nei na avatu ai leo le anga fatai a te utu umalawa le a fia o whaino tātou fatasi. Prime Minister, I never get a chance to see you in person or even shake your hand, but today I saw you in person. And when I walk out here, I'm going to shake your hand. Faftai. Mai sa mene viele tu ne fiasi. Te lo o matango fie. Family ine foi lau fa fonga. Tu se le mori mau matango fie. Ale sunga ya pasta sato si fele. E tu sei foi o le soifua o lana wauna si o tatu teitai ya pasta Willy. Te rana ma fa soa ma le sunga ya pasta sa ne riri si dia I fafo. Ma fa soa le ya. Ma tua lava. Ma tua I lava, ma lava matoe. Le tapenanga e pasta Willy o le nu o le tua po le aufenga ruenga. Le awa whamanawa I le tua ngā ruenga. Mai sa mene. Ai whaftai leo whalonga tu fwori sau roanga re. An tātum ta mā, pasta sato. Vi ia le li. Ina ua longo atu a mia le tua an tātum taita. O te le tangi. No to turi atu la whawhetai le tua. Whawhetai le tua. Wa e whamano loi la uauna. Ai sea, ua lava matatoe. Le to mai ti uta ma whaiva. Le ua tuu mai a te autou, ma tu mai la uwhinga ruenga. Ma le anga ingo le tua si stek. Le ngā langi atoa, ua lava matoe. Ua wha upenga ina tātou. Whainga ruenga le tua. O ana toe upua ia Mikaele. Ai li malanga kalestete. Toa lo loto, awa te pala ai. Toa lo loto. Faula ka ruenga le tua. Ono tātou taimi. La manoa le moni sila. Whātai. Te lor tātou taimi a la whapupua tu lawa ia se mon mau. O lea foi a la mai a nei usa awauna. Ia sunga I te imtanga ruenga o le tātou ruenga New Zealand nei. Te lei o mea le lei ma mea tāu o lewa umana o ili le tātou whainga ruenga ai. Mai le tolu afa, ma le afa tausanga pe lata o te tolu ma le afa tausanga.
O tausanga ia le na manga lue whaatasi ai. Ina ua tuua le teitai o tātunga ruenga pasa pali ia le tātunga ruenga ni usila. Ia ona tu ina maile ia te aule wanoa mo le tātou falfai ni usila nei. Ia la ngona alfa mo lalo lotu. Sauta nole le teitai masa. O le ia nei sungai usa ona matua tu mai lato. Ia ai whamai. Tu atu lo le wanoa male. O le mesidin tau o le whamao ni whai le wanoa. Amen. O le wingana la o whamtalanga. O se awanoa le lei mai o se awala sa matua matangofie na matou maua male au whainga luenga i New Zealand. O aso uma ma fiafi uma e le ma whaino matou tu ua lona potutu lo lei le ala la mai ale tina o ngā luenga e le ma whaino matou tu ua e matou te leo mai e whātou whā po ani pe lomio na ao matou te mafau fau o le toia wanoa mai o le whaamianga lea e le aifo i sisi o whainga luenga tu lo matutua le ala la mai e le i fufoina a ao basa wili. A o ina matou wa ai ai i le whaamanianga le atua le au whainga luenga o le winga le whaamtalanga e fufo ai fisili ai pasa o si e fia le afo le winga o le mau lea o le ale upol tuspa i alvano anga o le afo le whaam e alu al fufo a le whaamatala mai i matou ma fuanga na e a lai on o whai atu o se whaamanianga i le au whainga luenga i usila le ava noa na maua. Tolu ma le afa tausanga, lea na mawhai o na maua le ava noa, ma te sota i aso uma o taimi uma, e le mawhai na tu au noa ina. O le ale me whina ngaro iai, e whai le me whina ngaro pitai, o pasa wili, e le mawhai i upu fuele atunu, e le wha ngota sa ngole ngole yeisisi. O le to mai le atua, le ia pasa wili. O le tamau a inga, lea i lana waunga. Lea fionga pa ia le atua, o lea i lana waunga. Moni el sauranga pasa sato, o lea wanu, a ua tuu mai whaamnianga le au whainga luenga. E iei le mea na tupu tātunga luenga, na eto sirfia na malanga le teitai, ai na iei la tau le na tuu i le teitai ingo le tātunga luenga. E foi mai, wa alu le miliona ma le toru se la wafe, e sa opese. Amen. Ai foi mai pasawili. Fai mai la na saunoanga. O tele lopo la me wala ina avel malo ni sila le miliona tolu se la wafi. Fai mai la na saunoanga ona o matu tali tonu taitai. Le mele a tali tonu se mea e matua tali tonua. Na toi fa foi mai le malo ni sila le miliona tolu se la wafi. Amen. Ai sea fai mai la na saunoanga. E le aise mea tau te tongia, leanga o lea tātou te whaia le mea sao ma le mea wha maoni, i luma o lea tua. Te ele mea na maulia e maa lol tātou ngā luenga, o whena iai, na e tau tirifia, e lea to e tau wha malaulau ina. Aisea, na iai lea ma noa na wha a onga i e lea tua mpasta wilpapu, i mea lava lea tina ina. Administrations o ngā luenga, lea tina ina, developing o ngā ruenga le atua, na wha o ngā i le atua, o na sila fia le atua, e eile lumanai, e tai ngā ruenga Samoa. Nā tu te mantua, mea tā ua i te whamtara i nātu. A o iei Amerika, le ala maili tina ngā ruenga. Mo le po, ai whaila na miti. Whai maila na miti, ua ia maua le tusi, al tusi mai New Zealand. A o upu ia na wha au tui al tusi. Sau e sauni mātou, o le wala au wha maketo nia le nei, sa auni mātou ua lata mai le li. Ai whai malimun maua le teitai, pānsa wili, malwhatu e ati ana. Tolu aso, ai mau atu tusi le meli. E ta tara atu tusi. O upu ai ale na miti ai, lai tusi lunga le tusi. Sau e sa auni, o le wala au wha maketo nia le nei, mō lau sunga, sau e tā pena i mātou ua lata mai le li. O i le ana wha mawai ai. Na iai ona tūlanga maua lunga ngā luenga ma le kale sia na iai. Ai na iai loa na walawina. Nā laina maua lewa noa. E saua i nei usila. Susuma iai.
leo to si sila ile tupo nga wenga fa pio na yai amen e tele me tau na ye le fiafina ma ye maltina la inga ina ua yai tulanga tula i maltata nga wenga e le o te posilfia ai mateo mai o lai u lima matiana adiana o lima lungal moenga o lima ai fetangisi ai fetangisi lungal moenga sau lola ia va ai mai tia o fa mai su mai pe ia le se meu tupu ma totala noa ai fa malan so noanga ia mesele tinale la mai tele o me tu la i mengal benga tele o me fai mai tangata ai wangalo i tangata me le leina fai ai Pastor Willie ngal benga o me le mato tala noa fai mato talo ia pe le se meu tu ai sia o le au na le atua e na te loa fa mangalo ele ia se te mi ngal benga nei o mato moa se vanoa pe fa longo ya Pastor Willie o sau noa mai tato wo e faile me le ita le e tasi alan sau noa tato fa mangalo ia fa mangalo ia o lana o onga le ya wa o le ofenga luenga tato moa le loto fa mangalo o ai ita mai o ai fai upo mai fa mangalo ia ilato amen amata no telo time e taia o ma o te bala au mai asa o ile la sunga te tae wa mai le taia e ye se mete fina ngalo ia ile tanto o fai ngalo e ye se mete fina ngalo le tato o fai o kilani mai le ai mai vai o taimi o mau te moile po a o wala le luar va vea ono o fai tau ale o taimi tolu fa lima ono te fai tula ai o te fa talia ia o au lia le ono taia fai mai a o moile po a o wala le tolu o te fai taua isi tu la te toe o lo wala pe o te hala mai pe o te le toe hala mai ai fai mai lan sau nong o look forward lava o te iloa e ye le aso o te halu ai o te whenua e lo li whaona amen te leo me le leina ia o ele o whenga luenga te leo me le leina whaia le ele masau ili ile ngaru wenga le atua e whape nā te tono ni usila. E iai me tula i maltato ngā luenga ma tūlanga o malo, nā tau si fia e o i Samoa. Ai esel fina. Ai sea e whaalango lango ana whai unga i le atua. Nā tau si fia tūlanga o tato e o loo tula i mai nei. E nā le alwatua o sairi taia mai fiti es ai le mawhai. Ai sea e whaalango lango ana teita i le atua. Ai se ale fa lango lango ile tu o le mele na o ina i tatou mele o tatou tali tonu la so i fu ale tu tali tonu ele ise me fainga tai le tu tali tonu e faia ele tu al va venga fai melan sa noanga pule le tu on va nga mon mulo tu fia pa ia o fa fonga tatou fe au na la unga Pastor Willie o le lua olo lima e fio mai Yesu e sa opese fai mai lana saunoanga ia mātou. Ina wastaria tu ia tu solo upor valo anga. A fai ai le fio mai e sulu olo lima e iloia e iele me tupu e iele me tu lai mai i le kalesia. A fai ele ai e pule le atua. Ua le fio mai e su ai iele me te lena tupu tatonga luenga e sa opese. A olana saunoanga o mea uma lava e tala noa mai ai e le i ai se mea le taunu se fulu lima tau sanga taluai na la unga Pastor Willie le ta fea o fine ai fai mailan saunoanga e mua tau se sa moa la sa ona la fai mai el tu spaia na iai fai taimi na matou fai a Pastor Willie e peia ne te ua wha apea mai tangata ua o ni a tātou mea ai fai mailan saunoanga oi a le fai mal tu spaia e ta fea fine ai tu lai mai o e o to toira na whanau e tausi polo i ngā le tua
ma taofi me mau ia Yesu le anganga o walaanga. Ai alo luale le fia lafo itu, ai ina ua fuli sa mo e tausi la sa tulong. Le ai ma se sinto e pisa, pa ma sa tau amen. Ai sea, faasino e le atua mea uma, e o oilo na maliu, fai maila na tala muli a mātou. Ina o atu lau whainga luenga, a fia fi uma, mātou te whaitau sanga, whai leo leonga, whai pesenga, ai whai maila na sauranga ya mātou. O le aso ono Februari, lona as whanau lena whai longa nei. Wa o look forward lava, o te alu o laua tā pena e le atua la o mea lofa. Mātou whai atu le, o le al mea lofa mai, wa umana ila o mea lofa, umana ta o mai le atua. E lolo o se whanau, au mai lola o mea lofa. Alana mea lofa lea. Alana mea lofa lea. E alu, a ua tuu mai le oa malitamau a inga, le to mai le o ina lo whainga luenga. Ai maise le tātou ngā luenga wao. So vi ia le atua whaftai ngā luenga lei, whaftai me uma, e le mawhai, o na whaanga lo ina le o whainga luenga. O aso, o afia fi uma, mātou te le tu uarona, mea ro tō whaai, malala. Ai mātou te le io, se i whai mai sana whaamnianga i mātou. E o taimi, o na toi taimi na toi minute na mātou tu ua i lona maota. Ai tau mai, ua alu pasta witi. Bi ia le atua, mele le na ia whai atiana, e molo lo tele. Lei se me te pole ai. Tele mele lei na awa atu mwha matala masawili. A o lona mana onga lea, o te fia wa ai ele siste. Ile ole wha vau ona Yesu. Amen. Se ilo mana tu wala vai mo mau. O le fa au ngase ia le ofinga luenga e maise tato le sunga lau le mali to le palmio Samoa. Se wala va mo mau. Palasi ia o te lo wala va palasi e fai ba suio ni sila. Sa no tato te ta taun tali limo tato itu o ia jo sume sume fenomen mau langa o le tali o fifia. Sume Whaftai lava le autustusi po te oloa le tātou ngā ruenga. Whatalo whaatu le teitai o le tātou ngā ruenga, le whionga le palemia, ma le masiofo, e te inane le konsula ma le whatua le au malanga. Ia e maise le pa ia poto. Ia te ilo wau le sta ia whatonunga sio tama. Ia e whaalongo e mātitua. Peita ia nofo ai olo. Ona ia i vae ngai tā ua o la whapupu la. La mole mau sa whaitu la 2 minutes. Wha mole lo taimi. Simplify. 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 Always faithful to the end. O le fim na o ai tātou te tā. Mai le whionga pa ia le tua a oe, ia e whautau tai meo malawa. Ona sai me ti ngā ai, whaia ngā ruenga le fola tala le lei, ma tua whai wina lo whaiva. Lau tautala e tasi ale vaenga lau tautala e tā ua ia tiao, a tonu e au ngāfo i mo tau. O le au wala le tai tai au au, e mwhai enta le tonu so se tangata lava. Aisia, I lo vai, e le tutusa tangata. E I tangata e wha maoni. E I tangata e wha tuptala. E I tangata e tala pipelo, se tulou. A o le tai tai au au. E le va ai wha pena. Ai sea, le a o onga no mō mai tai tai. Po ta maa wha lea ngaka. Ia mamalo mafau, se tulou. Mai le leilo va ai I le tua. Ia maulalo lo loto.
ma ia sili lo lofa. Mai la e te ala mai le tae au ma le tae au. O a venga ma fi le ngā luenga. Upu, tala, o me tutupu. E mwhaina e tu watu i le tua. Mai o la fi le mua le yaso ma lava. Le lai whai mai te ta ele mau e ta ua fo ia tia. Whai mai o te oti yaso whai so. E o mai lai le so, e inia o e seo tina, e seo tōlua, alu whai so mo le mau. Ve ai, e le ta ua e tia u teimi nei. E ta ua e tia u teimi sa soi fua maola. Ma tali ai le vala aua le tua. Whamanuia le tua e le tātou au fia, whamanuia malanga mai e le pāle mia per tai tai e le tātou atunu o Samoa, ma le masiofo. Ia whapea foi le au malanga. Mom, I love you, Mom. When Dad passed away, I was doing what he told me to do. And I stood on my bedside and went down on my knees and said to myself, is there anything wrong that I have done? E se whatonunga, e se polo inga, se lua mana onga o sa au le usta ia. Whaele le tua, whawhetai le tua, sa au maua le hawa noa. Te au nai ma le wha maoni, au le leifo ia fiafi. Wha maulalo atu se mea ule ato toa ele au nanga ia te oe le tina. A mai se le tātou ainga. Wha manuia le tua ele nea fiafi. Ia matua atu ina, ai tātou whale le whale iova. Swafa Yesu, amen. Ia manatu o le avai foi o tātou mori mau. A le ala la pēr tātou au fia. Rau whapitoa le pesi whapitoa le tātou sauninga. Ia o saunia le North New Zealand Mass Choir. Whamanuia lava le atua le au whai pesi. Whapea foi le whafonga tātou au fia. Whaftai. Tā te leo le langi ma avini o tātou tofi. Tā te leo le langi ma avini tātou tupe. Pauale mea. Tātou te o le langi. O tātou o tangata. O le lii lava i tātou. Te talo lea mo lutsa. E tāpena ina tātou. Mo le whamsinonga i le aso e fio mai a Isu. Tātou o le langi mwhatasia. Operation SOS. Save our souls. Le ngata na launga o le teimi o le whamsinonga o e ola. E tā pena tātou. La leonga sauni ai mo le toe fio mai ai le whalaina tātou. Tā pena tātou. O te vai a pai ma la fai o ina leanga o ina se no. Vai fo oi a te oe. Ma ui a te a. Ta pina oe ma lau whana. O leo te mamao o tātou wole. O ta ngata lavo le li i tātou. Worthy is the Lamb. Only Jesus Christ can save us. No church died for us. No minister died for us. Only Jesus. That's why years ago, the message was given to us, and it's going on today.
silisila le polokalame o le sunga le teitai a Pastor Pali'i na spau o ia lea la aso peitai o ia le fisuia inga i se teimi o muamua o na utou whaafonga le tala o le tātou ngā ruenga mai le amtanga. A o le avanoa le nei o te whaapitoa lava a tuina atu whaapitoa i le awhionga i le ali i Pālemia. Honorable la auli na mali toa le watea polate va Fosi Smith o lo avanoa nei e tuina atu e te whio mai se i e saunoa i le nei a fiafi whaftai. O le moli mau, a le malo Samoa ma tangata anu uma Samoa wau. Ua tau no ma ia whai le nei mo oe. A mu ia lea wauna e maua mai e lo na matai. O lo o whapeo na whai. Tulauna ia oe, le atua e le mana malona malosi umalava. O le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngangsa. Tulauna le malu tāpua i o le atua. O le fata whaitaulanga e sunu ia i le ala fale i le atua. I le paia mawalunga o le tātou e kalesia, a sofitu tuto atasi, ia Samoa ma le larolangi atoa. Laua fionga i le taitai ao ao le ua firfilia. Lau susunga i le papari tele. Le paia ono whaatofi a wā, tūlanga uma wa mae o na totofi, i te uoloa ma whailau tusi. E nane le paia ma uolunga o whaurulunga umo ma tā whale fia. Mai tū tino e fia o le kalesia e malu ai ia Samoa ma le larolangi atoa. Whawhenga inga taulangi ma whale tua, tainane vaenga ese. E malu ai ma maualunga ai le paia o le kalesia. Iona tūlanga whalupe. Pātulau atu fōi lau whionga i le tausiali. E tina ia tiana ma le no whaalo. Ai mai se i tū te tele mai tū taulangi e fia o Paolo Mangafa. E malu ai le so a wā le tu o le malo. E le whionga i le tai au au. O le kalesia so fitu tuoto atasi o le ua tātou tau mamai. Le sunga ia lai moana Pastor Willie. Whātulo watu le paia, whawhenga inga taulangi uma, so se whatawhai taulanga ua o tātou mafuta, whatasi rinei aso. Tulauna la ia o mamalu whaale atunu, o wā le paia o ainga. O ainga o topo, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga te whai wha. Tainane, ainga nei le iti ale malama, o mawalunga i le so. Tulauna mamalu wha le atunu. O wā le paia i ainga ma lātou tama mo lātou ainga. Te usonga atua mo mapule i tu au ma lātaua. Ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Tulauna ia o e Samoa le mamala.
E le mawhai o na tātou whaangaloina, o tātou ainga wātu tuila mamanua, sunu i aile ala whale a wale so. Pa i ala valea wā sua ma le vai whanua, fō mai tūlangi, sa ole masale au mua, ma le lau niu na saelua. Tā ma le manua tele, whale anga fulu le motu tō o le whale ula, ma le la au nā mutasi. Tō aina i le timu, ngā solo ao mata ape papa, a se toto le masina ma ua pa u le la. Kai sea, ua tu ua le malo e le fionga, le taitai ao le kalesia, a so fitu tu to tasi sa moa, sunga ia Pastor Willie Papu. O le sa fita i tunga, i le tautuaina o le tato e kalesia, i le whā se fulu monu tupu tausanga. Sāna i asa ina le ngasu o le tai ao, ma pai maa o le tautianga ma velo aso le malama, ua tātou muli mawina le nei tai ao tā ua, ma le nei tai ao tatoa. E le sili me ua whai i le na whaia mea. E le sili fo i le ipu o mea i lima na na whaia. E le sili le au auna i lona matai. E le sili fo i tātou wa awina mai. I le na awina mai i tātou. O le mau whawai a sa moa. E le so ona wheta aloloa i le atunu. E ala na wheta aloloa i ona ngafa tau le tua. E ala na wheta aloloa i ona whaasino manga wha Samoa. E ana na wheta aloloa i ona ainga mo na polo. E malu ai pe atau nu i tai au whapenei. Mua leo no whatu lau i le malai whono i matangiu whenga i maleata. O le malai na sulu ia i Samoa le ao le malama. Ao i, na su i ai le pale lea, ma le titi lea, o le tama whanau, e le pa ia i matangiu whenga i maleata, le sunga ia basta uli. Pa ia lava lea, o le mea fio ai, le maali e toa e whaalongo i ai Samoa. Su i ai toa o le sao na lua. Su mai le ainga sa maali e toa ma le lala whanga o le uswali. Ma liu mai le matua ia mango mai la ua o le isiu whanua. Ma upu le whaasale le anga. A whai wa langia a vea. Fio ai le pai o le ainga sa le valasi. Fio ai le to li a to filau. E iwa iai a ingo le mali e toa. Fio mai lau whitalainga le awa nai, ma le nofo tu a inga ia sa suru. A whaita tau te sopo ia le vasa lea. Pa mai ua la ngia nganga moe. A wāre tātou whawhenga ia sua ma le vai whanua fo mai tūlangi. Sa ole masale au mua ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele whalenga furu le motu tō o le whale ula. Ma le la au nā motasi. Aisea, e le taungo fie, e fio mai o maungo le mauputasi, o le tama whaasau wa sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi ma la taua. Su mai tei, su mai analo, su mai matua, su mai nofo whanau, su mai le ano ari whale. Liu mai mamalu i lauto whātua olo le na whanga fulu i ele motu. Liu mai oe le lau niu na sae lua. O pa ia nā e whaasino i le fionga i le tausieli. Tātou tina ia tia na papu. Ua tātou whaalongolongo
I le lasi, ma le lasi o mori mau le tai au ma le aso. I ona whai walo filima na lau sa saa na tulili ai le tai. Hua le whaatama soali i le tau tai mata pala pala. E mai o pe au sa mata loloa o lea ua whati sisina nei. Tātou sunu ila i o alau tau ai ave le whaamua i le atua. Tātou maua i au mai o malo. O ana nafi, na whau ai le so, o le so, e whau ai tae au le whai ngā malanga le tātou e kālesia. Ina ia mātou wha mau maunga i Samoa, tu langa wha le malo, wha pertala. O le tasi iwa walu tolu. Tau nualo i ai le tātou e kālesia le nei, sfitu tuto tasi na wha vai ai le nuu walau li. O le tae au le nā wha mai whunura tanu mafusi, e malu ai le whale vai maunga mo na tupu mo na whale upolu. Wa le fio le paio le insa le walasi. Fio male sao ia le niu mo nalo, matua ia te liulu. Wha apea le whanga o li, wha matu mauri taua, sui tu sa mau ma li tua inga na fia, pan mamalu le whale atua. O le mafutanga le tātou whainga malo ma le susunga le whawhenga inga taulangi. O se tasi le nei o auna sa tua iai le tātou malo. I ona fwoi whai walo filima o tau mawhai pēr tātou whainga malanga. Mai le urua i teimi na whātu la iai le tātou e kālesia. E veo se tasi o e kālesia, e tū la i e pui pui Samoa i le tūlanga whakeri sianamoni. Sa fesili fo i aile tō whaa e ni fui, e ni si whaatai, sa tai fo i le tātou malo. Ina ia malu le whaavai papa o le atua, Samoa tātou te tāpua i ai. O Samoa o le atua e whaavai i le atua, Samoa i le atua o lo ola pea. I le tasiiva i wasfulu. O le urua i teimi lea sa au wheiloa i alo ia ai i le sunga le whawhengainga. Ia Pastor Willie. Ina ua o atu le mātou whale. Whātala no ina malo uta mao, polatei wā fosi. Au a vea ia ma minista o tina amata maitai, le fo i vaitau i lalo. O le wawainga le fionga le teotoa li i, ia tofi lau eti al sana. Nei mi lea, whatoa alua sifuwha o tausanga, e le i whaia so wainga, e le i whaia fo i sau whanau. Ale mafu anga le o atu o Pastor Willie e tala noi lo tama. O lana mau, o le ati nae lea lu atu mai e momoli i limo le malo, o se ati nai fau. E mauai le manuia fau, tupe fau, ati na e fau, tangata fau, e ati na e ai Samoa mo le lumanai. Sa malanga atu i nei, ma nisi foi o whaipisi nisi Samoa ma Amerika, la tau te whao du whale le taritorunga. Ia aua ne i ola whaalango lango Samoa, ia nao le tiute ma la fonga e o lai. Aua iei isi me to tia fau e ma whai le malo. Mawai tupe fau e tau aveile tunu. Sa whape nao na whai. Ave tau sanga, mo mori te tonu whaatari se tali. I le fo i sa avea ma minister tupe na taimi. Peitai. O le tari na mai e le italia. E le iai se tali tonunga o le nā vai tau e ma whai e Samoa. O na tau ave atina e te tele whapene. Ma whapea i le upu. Aua ne ia mai ni tupe se tele i Samoa e le anga i Samoa. Ma o le nalu i tau. Sa te ufatu le loto. E o mai tai au nei.
O ina le taimi na o mafuta lata ai. I le sunga le whawhengainga ia Pastor Willie. Ina ua mata na mati le whaatuina o le tātou e kālesia i nei, Amerika, Australia, ma Samoa. E ina ua mawai le isi tolus furu ono tausanga taluai e o mai le teimina nei. Ua o tātou wa ai le ola lau siusi, ma le tupu tele ina o le whaatuatua o e umana la lango le whamoe moe o le whaatuina o le tātou e kālesia tūtotasi. E le whaingo fie, aisea, sa autou wawai mai le kālesia su fitu misiona i lalovaya. Ai tō wanga i mai le whāsururua tau sanga taluai. E whaatuina le taritonunga ma le taritonu. E a e manumaluia whaiva o le tae aore nei. Ua lava mo li mau. Ua lava le whaalongo. Ua lava le vaai. Sila i nei me tele. Ia vi ia le atua. I mea ua whai. Vi ia le atua i le valawina. O loutou taita ia Pastor Willie. Ma le tina ia tien. Vi ia le atua i mea Ta siva i vaiva. A mata na whaina ia o pisinisi Samoa, Pampensini, supermarketi. Ai ova i ai le tele ma le anonoa i o whanau televau. E whasawali atu le chairman pan ma so sisi ke pua. O whesili atu iei, wheto tio mai. Ma tau nei o le ati na ene le mato e kālesia, le whai whatau me ia. Ta pena ai le mato e kālesia, whatu ai le kālesia. O le kālesia Pastor Willie. Kālesia asa fitu tuto atasi. Nga langona lo wanganga whaftai. Ma o whatonu ina ila o whanau, wa aise lau le leilu mai i supermarket. Ia o mai tangata nei asto o nai uma. Ina ia taulia o malato so sisi malato chairman pande o mai malato. Le sabali le alo le mativa. Ma tau whai e ta pena me uma o le tau te moli mau iai. I le tae ao ma le aso le nei. O le isi matatia na uvai iai. O le tua i nei loutou no whanga tu to tonu i sa leufi. O le ele na o le mato aino lo ta mama lo tina. O i nā sa whaatu tua i pisinisi te tele le Apollo sutasi. Talo nei lo mai nisi o tau le saing pia mo mua le koing pia. O i nā sa su e le sifi o le taulanga i aso ia. Whale o loa, supermarketi, mea uma sa whai na. O nā alu leo. O umana whātau e poltei vau, mana vea lio i kupa o le paloka. O na mauala ia e pule manga fasina nea. Pule manga fasina sa na whātau al whanua na. Alu ai leo o mawai e lesi isful tau sanga. Ina ua tau wheo lolo na iau pisinisi. O whātu ia pule manga fasina. Ai mana o lo e toi whātau mai whanua. Toi whātau mai lo ia matau. A sa iai foi mai nisi ofa te tele sa iai. Mana o foi le malo. La tau te whātau al whanua le. Muli anei. Wa ou loa muli. Na sili atu le alofa. O pule mga fasina le whea ngainga na whai ma Pastor Willie. Na laina mafuona maua e lautou e kālesia al whanua la. O so tanga wa la lata. Ina ia wa ai ele tangata ma lana taulanga na osi mo le kālesia. Ai mai se whanau ta inga ile fesosoani. Mo le ati ina o le kālesia i ona vaenga esesi. Ina ua mae ale palota o le luafe lusutasi.
Sa au sa wai le malanga ta amilo i le lalolangi atoa. New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii mtutui la momori le nganga whangawhitai. Pa io Samoa umolo lalam papa au ya tunu mamao. E whawhitai ai le lango ua tu la il whainga malo. O le whatua tua i le tua Samoa utasi. A ino mato wo atu i mele pone. Ai o atu le whiau i atia. O lo fia whai loai. Tai o le kalesia tuto tasi i atia i mele pone. O lo fia whai loai mai. Sa o talia. Ma o le nā whai loa inga. Na tau tino ai i lungo wa lesi whaasala lau. Ma le tau tinonga al sunga le taitai a pasta wili. O lana lango. O le a u mai ato le whainga malo o tūlai. O le whatua tua i le tua sa mautasi. Mai langona le nganga whaftai, aisea. O le whatu lea na manatu ai. Ma o le nganga fo i lea na manatu ai, Emma Naumia. Emma Naumia le lalango le uwhainga luenga to tofi e le tua. Awa le whautua ina. O le malo fau le nei vaitau. Ai ai la sesi sa maua le wha maa venga. Ai ai se tangata sa tu mai le tau au. Ai ai se tangata sa mai le tu alaro en tala whea ngai mo le nei taimi. O le tasi le nei mai eli sa o tu vai iai. Sa na mai le tu alalo wha le nganga. Ma le tu alalo moni. Ina ia tatao me uma. Tuu i le atua. Me uma tatou te whai. Wa tā pena le tatou whainga malo whitwhilia. E whātou lai le mawhitanga e ka le sia kerisiano uma i Samoa. I le nei lima tau sanga. La tau te whautua ina le tatou malo i le tūwha le nganga. Tasi lea hana tu alalo na whai. Ma le taimini nei, ua maea. O na whiri uma tai uma e ka le sia kerisiano uma Samoa. I le whono whau tua le nei, la tau te whautua ina le tātou whainga malo. I tūlanga wha kerisiano e lima tai nai ngā luenga al tātou malo. Le whau au tau vai, o tau fia le tele o ngā luenga le sapati. Le whau tau sisila, ua whai le tātou waso tatalo le anapongi ma le tatalo yaso lulu uma. Ua le na o le amatanga o le tausanga e whai ai le vai aso anapongi ma tatalo. A ua tātou tatalo i le lima sfururua vai aso o tausanga atoa. Ina ia wha au ai pēr le nganga tatalo mo le atunu. Ma o to tonu o le nei whono whau tua tatalo. O loo iai le suafa o le tātou e ka le sia. Asfitu tuto tasi. O le aso mua iuni. Tausanga nei. O le tātou waso tuto tasi e toe wha manatu ai. Le aso na sisi i fua e ai le tanga vai o Samoa. E tātou te whawhetai ai le tua i le tātou tuto tasi o le tātou malo. Alo whape nā o na walauria le lalolangi atoa. Walauria o tau uma pe a whape tau tia wanoa tau tia fiotu. Ale nei wha moi. E tufa ina ai pine tau aloa. Mo i lato uma ua afu, ma lava le lato tau tua mo le atunu. Mai a ele i maliu, le tamā, tai o tātou e kālesia i apasta wili. O mai o na tusi lo na ingoa. O ia o se tangata ia mana ia lana tautua mo Samoa. O se tai loto tele. Se tai e loto alofa. O se tai e mamao lana sirsila. O se tai loto mau. O se tai e talitonu i lona malawina.
O se taitai e mawhai o nona wha maupopoina, lona ainga, lona nu, malana e kālesia. O se taitai wha uina, se taitai wha utua lelei, o se taitai wha malo si au, o se taitai fi nau malo, o se taitai o no sai, ma le loto mawalano. E le whaingofie le taitai o se malo. Le lei, ma le anga whaafsanga i moe. Lua su whaitu la fitu aso le vai aso. Tol sulu ono aso le vai aso. Ai sa u talia ma lo nganga whaaloalo i nei teimi o le maftanga. Vai malu i puenga sa aso aso mai. Vai sa wai ti ngā ma whainga tāo ngā luenga. Upo le atunu, e lo loto le moana, wai loa ala o ia sā. Tele whetu o le langi a wai loa na whetu tai. Tai ai fo launga le atunu. Fili le vau sā, wai loa ala o tama. Tele la o le vau, ai le tofua ngā. Upu whaatala le lenga. Na ui loa oe, ai tele i whanau mai. Na ui loa oe o ele manawa o lautina. Ia vi ia le atua i lau soifua au auna, a wasa moa malau e kālesia. Upu muli le malo, tautai ia e maia, lau susunga le whawhengainga tau langi malau whaletua, e nofo alo ma inga poto, mautu tau langi e fia. Pāpele pa ia mawalungo le kālesia au ao, as fitu to atasi le lalo langi atoa. Ua mali atoa, ua malo tau. Mori le nganga whaftai tele. Pāpitoa le tinao le ainga. Tian, si la fia le atua o tua atu, o se au auna le leima le whamaoni. Sa etu la iai i lauta finga, o tātou vai whaiva wa lau sa saa i le so. O manuna ia te oe ma lau whanau. Tupu ola e leise afu, e leise i oto lo wafu e maringi fua. Si la fia e le atua me uma. A wālau lua ngā luenga, ia te oe me siau whanau mo lua inga. Sa tau tua il tātou e kālesia i nei tau sanga i tele. Tāwhitai, lo lua atu e whaile lotu, a o umai nei mo le varua yaso. Tāwhitai tele. Tāu lua te talo whamanuia fo i moa o nā teimi. E ma lua atu e proud of his granddaughters singing to me. And the preaching of Pastor Willie Jr. Isi tātou teimi, vāvāla nata whale ainga. Thank you very much. Whaaftai tele. Te pa io le kālesia i o na vaenga ese. O lea ua mae ala ngā luenga pe o na sao noa le uso. Sunga le whawhengainga ia Pastor Willie, le uso ia Pastor Willie. Wa i ule ngā luenga al tātou te maha. A la le fua vaia tātou te sāwa valia i mole lumanai. Tau tua nā, lau tau ngā luenga na whauao whaupō. E leo to iaini ava no fe fuli tua inga. Leo to iaini ava no mate matenga. Nanga i leo to i lilo le lol me le tupu tātou e kālesia. La ule tua lalu. Na o tu fo inisi a te au lewa whapea o tau a matana vesi. O lau tua lalo na whai ai.
fo i e wha le lei, le lo peto e umini aso stoina. A iau tō manatua, tasi al tangata e sao mātua tō langini ina o le atua soifua. Pule le atua, ai mawhau ifo al tangata ia, o le alana mea na whai, mo le whaataunuina o le ngā luenga le atua. O tō mamana, o fionga i leo tō whia nei taimi pali a feta, o oe o le tama o le folfolanga. Surui aisa mo i le au le malamalama. Ta lia ai le whiau na sauma i ana viriamu. Le ua puna whanau mai pēa i le ekalesia ma le ekalesia fau. Ia mana le upu le tua. Ia, lau a fionga i le ri te ua loa, la whalafa tuna o le taua ana. A soa le tupe o le ekalesia. E te moe, a e te talo, e te ala ifo wa tupu. Ta moe moe le li lau sa valinga. Tu maulo tali tonu e fo, ai e le tua le ma moe osi el taulanga. Ai e tali tonu i le tua, ai au e tali tonu tangata. Manuia o whaiva. O nisi tūlanga uma o le tātou e kālesia, o au tū la i o au le taitai o le malo. Taimi lena maliu ai basta wili, ai o atu pali i ma. Lupe matsila i a te au sa moa. E follow up mena matu tera noai. Ati nae, mo le tatu e kalesia. Nau sunga pali i wa umana whai me umana mana o lito ina. Wa umana matu tera noa mai investa iano mai mai fafo. Umana whatulanga. Whai me umai le leia i le kalesia, le leia i male malo. Sanga ia e la i o i tai. Tau tal sanga mai e te au se lau eka e whele tatu export authority, le wa whai. Tau tal sanga mai se lima eka e whai linga whaunga tu tonu ia ana, leo whai. O isi me uma mole lumana, i wheso ta ia i le malo, male e kālesia, ina ia manuia, sa moa ato. Whata ila ia ma se leo, le nei aso, whai elo leo, whai mawhonga tau mo moli o le malo. Le fionga leo ma malu o le malo, malana ma siofo. Fionga le sui tofia, ma siofo. Fionga i sui palemia, ma le kapeneta. Sui minista. Ai nane le fionga le fonga fitalai, ma le palemene o Samoa. Fionga le whaamsino siri, ma le ofisa o whaamsinonga, ma Samoa uma. O le mātou te awai mai le so, ma le fionga le li konsula, o le malo Samoa i New Zealand nei, le fionga ia whi mata ma le faltua. Ia taina ne foi le komisino whaaftau inga, talinga ia whale latai, ma le ofisa. E mātou te o mai e mo moli mai le whaalo alo le tātou malo. O le tanga vai lea, e le so ona tā la. Ai ave le whaalo alo, i le mea e ta tau le whaalo alo. Tātou e kālesia, wa tau lau tau ai, ono lea, lau tau ngā luenga whau ao, whau pō, ma le tātou tamā. Wālaina tā la, tanga vai o le malo Samoa e ufi ei lona sā. Ia mamomoli ina ia whai se sauninga whapitoa. E alo i ai lana tautua, mosi o tātou atinu. Ia, whātai la ia ma se leo, sa unia el tātou mālosi mea lofa whatauwa. Se furu afe tā lasa moa. Muli atu ina ia aole, tātou te uloa. Tala masine iai le so, ma le tanga vai, a wale tātou aso. Lona lua le leo, sa unia fo i le ainga o le whātua tua i le atua sa mo utasi. Sia mātou fo i mea lofa whatauwa. E leo ni tupe le malo me i o tupe al fast. Se fulu afe e tā la sa moa fo i lau a fionga le te uloa. O nao mea sa moa lava iau i lo malosi. E le whātua sa tusalia i le mea lo tau tā alo i nei. A pe leo se tala. O le awha iu sauninga le tātou malo. O le naunawina leo le tātou fua le tanga vai.
e tu ina tu ia ao. O le tātou tina e whai mapine whamau. A wāle soifu au auna o le tātou tamau. Mana nganga whālalo.
le a velo leo e fai mafonga tau moli moli o le tatou malo. O le wha aloalo whaiu, o le malo Samoa, ma tangata anu uma, tātou te mana tua i pēr. Le soifua au auna, a le sunga le whawhengainga, a le moana Pastor Willie Papu. A mai se foi le tau tua o, ia te oe le tau seli, i an ma le whanau mainga, ia tainane fo i le tātou e kalesia, a toa au au. I Samoa, ma le atu lau lau i le lalolangi atoa. Whailo leo, mo ulima, whaao atua i le nei whaaloalo. Na ia mana tua pea, lana tautua i le kalesia. Ma lana lango i le malo e ala, i le upu fola fola. Aluia oe le taitai mani whale tonu. Ai atu tō, maola, le whanau nau ta inga. Mō Samoa, ma le tātou teritununga whakeusiana. Tui nā tuai le nei, ta ngā vai e tausi, e mana tuai le soifua au ona. A le tātou tama, ia pasta uripa, soifua mai mania. E le tatununga o lewa, tātou iei si ui o le tātou whaamoemoe i le so. E whaangafua ia se tūlanga e ma ngalo se whaamatalanga. E whaelo leo ma sui o le kalesia o ao, mai lawa i Samoa se o i tawhai fio le larolang. Ia, manusina le so ale, sau noanga pa la fionga le li pa le mia le tamao le tatou malo. Ano po la audi le mali atoa le watea polota i vau fosi ma le faletua. O le wata oto i le malu nei o le atua le saunoanga o o. Ma le anganga whaafitai. Ia ai maise o mo ngā lofa. Whai eilo fufonga mai se o le su mai matala mai o ao, ma sui o le malo Samoa. E whaaielo le anga le leima le alofa. I le tuua o le malo i lana ona o le sa filifilia le tua i tausanga i tele. Ma asa ina le ngasu o le tai ao. Ia awa lava le tau fofo ina o le nei ngā luenga. Na o fionga le li pa le mia. Ia, o le ata oto a whaatai maene sa ma whai ngā oro iei le au whale uporu e le ata lātou te tausi. Se i tū la se teimi, ia wha umatu ai se leo le kalesia. A le tū la i atu le nei vaenga o le afiafi. Se ua maua lunga le aso le su mai matala au mai. Ua mata ngō fie, le tioa lava le whaisalamo, e siri lava i le finangalo le tua, le oti o na tangata mi o tua. Lea ua tō whā, ma ua whaamana waina i le tua, ngā luenga lana au auna, pāsala i moana wiri papu, a se amu ia, lana au auna o la Yesu, amu ia lea au auna o lo maua mai lava o lo fai. Ta mai tātou pokalame, le talaanga o le ngal soifua ngalue. Ia ono whaftai le ia whaiwhau malo lo man malo ia pasa sato
se o fele. Ia le ua umana watu. Ma fonga le o toe fisuia i eide po kalame. E umaror sa unoanga al palimia. Ia ua umatato. Wawala le mea e toe whaupopo atu le talaanga o le soifua o pasa wiri le talaanga na saunoa i ei pasa sato. E tō wha ana na uona. O lo manatu ai ngā ruenga le tua. Na mātou wha maa vai miro moa, le aso so ai malanga i sa moa o no fuafuanga ngā ruenga. Na o mai alo na aso soifua. Pasa, le pangala maa o sa moa le malo malo halo ngase ngase. E ape atu e tolo atu i tua. Fe mailana sau noanga e ta ua i le loto, o se lui foi moa. O e whairanga luenga le tua. Oa, se o lai soifua le tua. Tolu vave au, la solulu na wala ua tua i sa mol ma vea so mua na iai. E talo se fono le ngā luenga. E tu mai alo ia ia te au le ngā luenga. No whea tu lea pasa wiri, ta atia i whaapea, o lo te talo le kalesia e toe maua lo soifua. Pei tai o le asfureile e lana toe saunoanga. Te loa foi o le whanaunonga leo lana au auna i ngā luenga i so si tasi o lau whai ngā luenga. Mailana upu muli a o maua lo na malosi, pasa e a feta, ia iai e ova ia te oe. Tau tua ngāre ngā luenga le tua. Upa le apostolo a whai au tātou ma le tua o ai se whaasanga tau mai. Mo moera na au auna, a o lana whaamonianga i le au whai ngā luenga a toa malo tangata. O Yehova e manu ai ngā luenga. Upa le perfeta e leo le fita e leo le malos. A o le anganga o Yehova. Feta lai mai a Yehova. Na o fionga le li pale mea. E whape nale te talo le nei tu o ngā luenga. I le whaingo fie, whaiva lo filima, ma le tau fuafoi no le malo Samoa. Alo iei Yehova ia te oe. E fe sosoani le te ingo le ngā luenga. O le whi aunana mo moni mai e pasa widi mo mato. Leo wa whai eilo leo i le ne fiafi. E wha o atu i lau fionga. Ia iei Yehova ia te oe. Ina ia manuia me uma. Ma awane iei se mea o le neiso i fuanga e wha o ngā ai e le whiri ana upenga manos e wha alave lave i lo tūla i mai. Pa aftai le nei aso, i ano whea tu se teimi wha o atu se leo e wha umai le tātou maftanga, a o le nganga fie le nei fiafi, se ua maua lunga alvi inga o le tua. Su mai matala mai au wha fio mai, e whai ngā malanga manu, na o fionga ma le whalitua, ia, ua avea lava o se whaamanuianga i ngā luenga nei. Ia, o le ase teimi e, to e te liu ai le whai ngā malanga. Ia, ia Yehova. I le whai ngā malanga, na o fionga ma le whalitua, ina ia mawhai o na manuia pēr whai walo filima, ua filia ma walau ina ai. Ia, o se leo lea e wha leo tu ai, lea nganga wha aftai, wha iau masui o ngā luenga au au, i le nei sauninga wha apitoa mo le kalesia i lana au auna. Ia leo, ua wha fonga i moni mau tā ua. Ia e maisio le soifua o lau talale ana whai de ngā luenga i le sāpati ana nafi. Ai eise mori mau sili na tā ua i ata tau le kalesia mo le teitai. Ola i le fila ngalo le atua le ana o mai e tātou.
Ola i le fina ngalo le tua na fafanga ai tātou. Ma e te whai mai e te alofa a pasawiri, pe na e whai ani me te tele mo pasawiri, ai moe atu pasawiri e seo me whai. I o le aise au ngā. Ai o mea e whai, o le mori mauna ngā ruenga lana o auna sa whai. Le tātou o nanga ma le tātou tautua, whaatino ai le tua, ia o le tātou mori maule na. Au le so, e le whaamata whauloa se whaamatalanga. Wa wale nganga o tula e tuai, ma le nganga whaaftai le nea so lau fionga, pa le mio le malo sa mo, le taitai foi o si o tātou o tunu, whaaftai tele, whaaftai le manatu mai, i le nei tū o le ngā luenga. Wa mawalunga ai le so ma le whaamoe moe, i le su mai matala mai au. Whaaftai le amana ia, whaaftai le whaataua ina, o le nei tū o le ngā luenga. Tusa o le wala au le tua pe o na filfilia ma wala wina ai. Ia ele i whaewina se whaamatalanga. Whaaftai tele le mamalu whaamata e fia o le au whai ngā luenga pa ia le tua mai whata whaitaulanga e fia. O tupu mai o mwhaen tātou mori mawina le nei sauninga. E tusa o le whaamoe moe o le taitai, o le nei tua o le ngā luenga. Ia, whaamanuia le tua le tātou maafutanga i le nei pō. Ano Paul, lau whionga le li pale mia, whaafutai le manatu mai le ngā luenga le tua. O lea sa pale whea ngai malana o auna i tausanga i tele. Mātou whaalongo fwoi ma le manino ma le tutoa. Ia wa e nau lava e whaamua mua le atua i Samoa. Ia vi ia le atua. Aftai, ia nau na tuatua ia o tafa. O le aso sā ia parusalue. Ia ar sa pati a sto na i aso fitul vai aso. Le ka le sia pasa wid. Amen. Le angor sa pati o Yehova le atua. E ono aso tātou te ngā lulue ai. O le aso fitu. Ia o sa pati na o Yehova le atua. Pamanuia le atua e lau fionga. Mawalo malosi. Tō whamanatu mai le atua. Ia warte te ingo le tātou malo i Samoa. Manuia tina e atiana ma le whalitua tiana. Amin ma le no whaalo. Mawalo loto tele. Whaaftai lau whautua, whaaftai foi le awanoa. Sa tu ina mai ei pasawili e whai matamao le kālesia. Ma whawhanga le kālesia le tua. Ia whaamanuia le tua wa e le whaamoe moe. Tusa ma le whiau na ao ina i tātou. Tātou toi whailoa i le tae au le toi tū. Ma si o tātou ta maa wa māno lo. Ona o le suafo Isu. Amen. La tatu tu lai whaatasi, whaiwinga sauninga, le vi inga le tu e tolu se lau sutasi, pei se vai tafe, lo nea.
Wa maliu le toa. O mai mau o penga le taua. Le atu ai. O oe na e au mai. O e fo i e titoe a vese. Wa tala lasi ai. Le whafafonga. Le mamalu wha mata e fia. I mauri mau le soifua si o matu tata. I mea le lei. O fautuanga. Le ia au mai. Ao iai o mamaua le soifua ma leona. Ua whai wina i le manuia le nei mafutanga. Mātou te talo leta mawha mole mole. Si tia si o mātou tina i o lava a o lofa. I ati ana ma le no whaano. Le pa i o inga lua i tu te tere mai tu taulangi. O inga o le whatua tua. Ai mai se le tua le mawhtanga mala si o mātou ta mao le atunu. La auli o le mani toa e mai se le whatua. Konsula e mai se li mamalu le malo o sui o le atunu. Ia iai lau whaunianga le nea fiafi. Whatua i mātou maumanuia. Ma le mātou te talo ta mai o le langi. Ia tofisia whatasi le alofa o lau fio. Vi ia lo suafa e whawavau. Ia vi ia lava oe e whawavau lava. Amen. E wala watu ma le whaaloalo, i le momalu o le whaapotonga, tātou tūtūra i mai pēa. Ai o mori atu le sao si o tātou taitai. O le wala watu le ma le whaaloalo, whaafitai. When no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there and no more burdens to bear. No more sickness and no more pain, no more poverty.
Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be, when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Oh, what a that will be.
soifua tautua i lauafio ma le galuega faafetaitele lea ma viia lava lauafio i le tele o lou agalelei o lea ua laulauina le laoai o taumafa o au faamuniaga le atua e ala i lau ekalesia sauni foʻi o e faaloalogia ma lenei aofia e tali le sua tali lou agalelei matou tatalo lea faapaia i le faaaogāina faamanuia ina ia maua ai se faasiliga malosi auā le soifua e auauna i lauafio faamanuia i le ekalesia na saunia magalelei ma ia faatele ina ai lou lava viiga o la matou tatalo lea tamā e faafetai atu e ala iesu i lou suafa amene. Mole silafia fa mon mole o tatou malolo o la tai i le ulu o tatou malu o i tatou umalea o le a serve o le mamalu le lau tele fa mon mole ia se i ono sai mai teisi se i maea o na ngā sese te mao le atunu ma tai o le kalesia ai mai se i tala luma ia o na wa i taitasi le o tatou lau faftai. Ia e wala watu le ava mar whalalo pe alo whai ngā ruenga. Su watu lunga o le tūlea, a wata o awina o lau tamutanga. Ia o le tātou au whio poto e wha ngā solo loe lunga o le tātou lau. A mole lava i le ava mar whalalo. Ia, o lau whai ngā ruenga lunga i wha mole lava. Ia, maru o le tātou kalesia, su mai am tala mai au. Lewa mai so tātou malo. Mai tala mai au pa ia no whai ngā ruenga. Ia a mai alor pa ia no whai ngā ruenga ia ngā solo mai lo leo tātou au fia mai se o le manu o tātou ngā ruenga malanga mai e wāre ne yaso marwha moi moi.
Ia lava mai pelo no sai se fa ma a solo mai le au fa ngā luenga. Ia ona le lava sui o le malo e mai se sunga e li manu o le malo. Ia na e maua le avanoa i lungo o le tātou laulau. Ia, le po tau te mafuta marsunga li a taua. Ia, sa iri fo sau wa wanoa i lunga i whamon mole lava. Ia, maua polo kaina tātou laina whamon mole lava. Ma ua lo lau tau mautanga i ona nala mai le ilalo i lo na whanga whamon mole whanga solo atu manu o tātou ngā luenga. Mole awal polo kaina tātou laina whamon mole. Ia, pe manai foi ona whaasolo tuloa tātou lau lauia whamon mole. Soy lo
sililo matai pesa mai matango fie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu fusia ile malama le poni sa ua sola Ngatele siu fufonga Ngatele siu fufonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Tanga e oile ngata anga le atua toluta sipa ia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwena fasia e ofo ngia oe
se se ilo langanga o langa umane lo alie lo atua oh toi au mai so avanoa oh no te to atulima fatu ese amangalo mai so se se Teletaimi maaso fai bello mana aegalo iaita olo e sila silo alie lo atu toe o mai so avanoa te toa fatu ese amangalo mai so se se Failea mataulanga taulanga famanu taulanga fafetai ialangona mailelangi olawalanga epaia leona lemana olauvi inga ia failea mataulanga taulanga famanu taulanga fafetai ialangona
Ia via oe, ia ova e paia. He maua lunga oe, ia ova e paia. He mamalu oe, ia ova e paia. Ia via oe, ia ova e paia. He maua lunga oe, he maua lunga oe, ia ova e paia. He mamalu oe, he mamalu oe, ia ova e paia. If
te whaia mulo ali. E tu sai malene I tau tele ia whaia moa. O tu peo o te ava tu arava pea. Kia i le nei tū o re tātou ngā renga. Ai se ai. O lau susu mai, le tala au mai, ma le whaafio mai. Pa ia I tama mo lato ainga o ainga mo lato tama. Le usonga le apule ma tu mua I tu au ma la taua. Ainga I le tai, ma le vaa o whonoti. O mamalu nā lea e te tiu ai. Ai asua ma le vai whanua whawhau e tu rangi I tu au ma la taua. Le nius a lau niu na sairua. Se
e le tali niu fiti le so langa o oe na fofoa i Samoa. Tō mai le tūlanga o le tātou māloa e tū le foe o le tunu o Samoa. Ai se a langa i te le lo loto. E tenga lue ma le alofa. I le susu mai ma le tala mai o au. I lo matau whaalongo i le sunga pa u. Ma la ua whianga ua ma whai ai o na whaaloto tere ina i mātou. O na mita whai a ere o le nganga i le aso. O ai i mātou o manatu mai ai le atua. Ma au wina mai oe. E whai ma wha mawhana whananga. E iai le tari tonunga. I le to e taimi o lo tātou wali whaola i lunga o le sātauro. Sāpongi sā le la. E le fia pupula le la i le maliu o le alo o le tua. Sā luluina papa whaabae o le lau ele o Kolkota. Ai se a. O le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua toi a fio mai e toi whaola lana whanau. E ia iau ma oe. Le ala leo le whaafia ino o mato loto. E iai le tari tonunga. E iai whaabae o Samoa e ala yaso whapene. Pangalea. Ua mato apa i le maua lunga e ngata ilo mato whamoe moe. Langa ua fio mai le tai o le malo. Tuto atasi o Samoa. Le tawhatolu whaaftaua ngai o le malo Samoa. Pola pui e lau a fionga. Pai o le whale lua. Ai maise le whale tolu. Leo wa ia te oe le foe uli e whaafoe ai. Pangalea la au lia le malia toa. Wa tātou wheroa ai loi matamalingi. Ona o leo wa tō le timu i pau toa. Le pai o le ainga sa malia toa. Alala tai mano maluasi ufanua. Tā lofa. I le whale tua le tausialii. I loi matamalingi. Wa tātou wheroa i fo i loi matamalingi. Awa le pai o le ngawha. Te vanga ma le whale ono. E iai le so, i le to e sea o le malo. Sunga le tai o le neitu o le tātou ngāguenga. Ai mori atu le nganga wha malo. Whawhetai rau whiriwhiria o le aso. E tala mai a ao ma whaafio mai. Se tō whā ina amo walunga. Se whaatautanga ina aloloto. Ai se a, o le aso le nei. Ta ua ai e le tusipa ia. O le aso na toe tū manu malo ai e sui le urua i aso le vai sapati. Na utu ai le toto masaa ina umaliu lo na alo i lunga o le sātauro. Le maa sa tongi whaatō ua sapo e Jesu e ala i le aso le nei lo na toe tū. Le tao sa velo i le maninoa. Ua sapo i lunga o Kalevario e ala i le sātauro. A o lea wa e fili e te fio mai ai ma e tala mai a au. Ma susu mai, ma sii mai lau whala singa tā. Whea ngai tonu ma le aso sinio na tā ua i le tala le lei. O le aso na madiu ai ma toi tū ai lo tātua li whaola. O lo susu mai. Le tala mai o au. Ma le fio mai o lau fionga i le li palmia. Se ua mou le au pongi sā. Ua ngalo matou tinga. Ai se a. Ua maliu lo matou ta maa whale nganga. Ua mapu i tunga mau. Ai wa apa mai o lo filima o lo alofa. O oi o le ta maa o le tunu. E te a fia mai e wha mawhana whana.
O saunoanga o le aso i le malu lea e tū mai. Se wata linga e fialongo. Wata halame sina se o tātou aturo. Ai se a wate whāle tau ala. Wa e alofa moni lana au auna. Lea ua amai mea sina Samoa. O le tanga vai o le atunu. E pine ai lau whamaoni ma lau alofa moni. O le a sa matou tali i rea mea. Na alo matou anganga whawhetai. Ma lo matou anganga me. Ma la matou tatalu. Ia manuia lau a fionga i le tamao le atunu. Ia tele pea lo whatua tuha. Ia sana mau pea lo surunga titi. O le whamaoni. Ia sana whamalo pea. I le anganga pa ia o le atua lo whatu ma whamalosi. Le anga e le whaingo fie o whaivalo pidima. Ai maise le whale tua. E toi tala. E whai upu ma whamataranga. Al tatalo i le whale tua, le tausi ali ma le mamalua ainga na lua. Ai maise le nei tua le tatou ngaduenga. Whau popo lo malosi e le tua e ala i lautau tua i a Samoa. O samatou tala i le so. Whawhetai lo whai ainga le lei. Whawhetai lo whai atu noo le lei. Whawhetai o le sila le langi. Awa e ui lava po lo i mata malingi. Po le toto masaa wa ulu fia o lo wa au. I lo walofa moni. E tali le atua i le langi e tusa o lo whamaoni ma lo walofa. I le ekalesia pastawit. Lea ua mapuro matou tama. Po o lo tatou tama. Ala matou whalongo i moli mau o pa uma i lau fonga. Se wa ua le malia talinga e whalongo o fia whalongo pea. Tala anga o sio tatou tama e tele i moe noa. Na e sa ili. Ma e tau mawhai ina ia māti e le so. Sa matou tala e whapiko au ngafa i lau sunga i di taitai o le aturo. Whamalo whai o le whaiwa. Whamalo le masi ma mau mai le fia. Manu ai maisi o maunga le moana sa usai e te lei whaatafa. Wa e ho mai e moli mai le whaamawhana whananga. Ua whalongo maua le nei tua le tatou ngaduenga. Ua uru fia o lua ao i mea lofa. Ua ngapatia le whaatua tua i le atua Samoa ua tasi, ua le nofo. Ai ua moli mai le tō whamamao ma le whautau tanga o. Tā lofa lau sunga de la audio le mali e toa. Wa e whaaifo le manu na moe i le toa. Wa e whaaelo wia na taa i le vasalo loa. Wa e sei lau talo na tuto i le fusiloa. Wa e fai wa e malia o matou loto. I lau whaalo halo maurunga leanga e whainta o na oe o le mali e toa. Whapele o sa matou whamtalanga i le so. Whamalulu atu i le paia ma le mamalu tele o lo tatou au fia. I tupu mai o tula toa to sina o whaatasi le malu nei. Whamalulu atu e ai lo tatou taimi. E ai le aso muli o lo tatou tama. O na tau mawhai atu lea o le tu o le tatou e kalesia. A o le aso ua tasi le whaafitinga o aleanga. O le amatou alo a wā se whaalo alonga le tatou tamao le tatou watuno. Langa iei le manatu e toi foi le aso a tai au po le poana nei o lo tele whaiva matiute. Whapele o sa matou tala la uli le mali e toa. E le nga whatau di maina e au na nai se sawatu le sunga ia pali. O ia foi o le mali e toa na whaalonga o iei Samoa.
le sunga le te oloa wa umana e whaamanuia iai. Pa ia ia tula ma salongo ma tangata o le vavau. E le ngā whatia i sa matou whamtalanga o se mea matou te tau mawhai atu ai e whaatu mati e ai lau sunga i le mani e toa e maise o lau whionga le tai o le tunu. E le ngā whatau di maina sa matou whamtalanga. A o sa matou maa e toni o wā le maa lo ai maise lau sunga i te maore tatu o tunu. E le mawhai o na landu malilo. Langa siri atu le tāua o lau susu mai, ma le fio mai, ma le tala mai o au. E tāua i o matou tangata, lo matou mata atu, o lo wa e iahi to tonu o le malu nei. Ua lava matutoi lea matou te iloha ai. Le taita inga o le tātou o tunu e whai mana lofa. Le taita inga o e ka le sia, e puno wai au wā le wha mawhana whanaina. O aso wha pendei o le malanga le maliu ma le oti. Mea ia matou te mori mauina ai. E le o upu, e le o tupe, a o lo fio mai, ua lava lea matou te mawhana ai. Ai ali tina ia tiana, ma le mamalu o le ainga ai ali, mai se ainga ngalua, ma e ua wafai mai o le so, ua lava matutoi lea. Langa masangi le tupu ianga te unga whaatupu, o le tamali ianga te unga whaatamali. Ai ale tala le tasi tupu i le tasi tupu. Ta vita e te whaia e o e mesili. Ma e manu maa lo ai pia lava. Wa e whai mesili le so. E iairo mato te talo. E te manu maa lo ai pia lava. Leanga e mua loa lofa i te ita inga o le tatou watuno. Whapea leo sa mato whamtalanga. Ina nei umina wā se whamtalanga maurolo e whapea. Alo mai. O le atau mawhai atu le sunga le taita i au au ngā ruenga ai maise o le whailau tusi te waloa. E le o se taui, e le o se whaato sina, ai ona o le alofa i le alofa. Le upa Iesu a au tau tatala ai au noa ma se alofa. Fa mai Paulo ua na o se apa me mea ta aliri. A o le aso mātou te le fia iai le nā vaenga o le apa me mea ta aliri. Mātou te fia whaatino e peo la Iesu. E i loa o tau au somoni. Ina ua o tau whealofani. E i loa fo i le alofa. A ua o le atua o le alofa la vaia alo mai. Ua mātou manatu na awili al mali etoa. E le mawhai o na ave pala malo manisi tūlanga iso tātou watunu. O na mātou whaingofia lia o lau avenga. Whapea leo se manatu pāli ia meise langolango malu al tātou tuar ngā venga. O lea ua i te tonu al teu tusi lea lau whatamari. O lea mua musa, sua tari sua, o lea ua i te tonu al tātou teu tusi lea. Se furu afe ni usila. Whawhitai roma natu mai. Au ale atu ngalu le tō whautautanga. Na e su mai me tupe Samboa. Na matowo mai fo i tatu e kale sia i Samboa ma tupe Samboa. Tasi a le tatou waa tatou te se e lua ia o le nā le wha moe moe. Taluai e te tua i ngā ruenga matiute. E le whaingo fia fo i lo malanga mai i sa tutongi fo i tupe. Ai o le maua lunga o le matou whaalo alo i lo su mai ma le tala au mai. La uli an mali atoa, ta itai o le tatou tunu o Samoa, ai maisi o le ta itai o le fast. O le mea alofa le a pasta widi mo oe. Wa tō whalan au auna, ai na tau whautua lava i le tau seri, tau tua nāl pale bia pe a fio mai. Luas fuluafe. Sila. Whamanuru atu. Wapupu o lima o na ia uso a turou. Ai o se mea e tomo whai atu.
pine ai lo tātou mafutanga. E uina malanga pasta wiri, ai whaawau e pasta pādi i nam pasta lango o tātou mafutanga i ama tātou uma. Sa maua i le malu i whale, o lo tapua i mai, le ainga taua anga le ao o tātou mālo. E uina le lava mai, ai wa lava lo fonga pa ua e whai ma mātou taitanunga, o lo tapua i mai whanua, le au mamalu o le mālo sa moa i sifo. O na le no whanufua i leo nei tua tātou ngā ruenga. Te utusi lea ua whaaloalo ai i a le tua nei tua tātou ngā ruenga i le au mamalu o le mālo sa moa i sifo. Se furu afe tā la ni usira. Tau na se mea pi o na tala no atu, wha manuru atu, la uli, ale mali atoa, se mea ua tau mawhai ai tau a ina tala masi nei ai. Lau wa fio mai wa maua lunga na ua aini nei aso. Ia, e se ro fia i le malo wa tula i mai. Ta te langona fo i tala i tono mtanga luenga tatu malo lo whainga luenga i Samoa. Ia ua mato fia lava. Na whaila mo le mau ino o whanongolongo i lau interview le sipo whai atu le mato ainga. Tu sa le lei ala au del mali e toa mpasta wili. E iai lana por kalami. E le fefe. E tau tala i le ami o tonu. E wha atino i le alofa. O na wha peria. O le mea alofa lea mo tatou. Vaenga wha upwhai at fast. Se furu afe tala. Ia manuia lava le tatou vaenga wha upwhai. Ma ia tu mati e pea lau tō wha walte i ta inga ole. Tatou vaenga ia mesi foi ia le malo. Ia wha upenga ina ma ia le atua. Ngana whita lai. Ia wā lava le tautua ina o si o tatou tunu o man malo. Ta lofa inga luenga le malu le malo. Le mawhaina tu ua oe. A oi nei le loto fitu sa motu totas. E le inta ngata whaatu pu whaalawe lawe iai. Te sa o loto lo u pulu whale mai ma lo u whafu. Ai o nao le a lofa ma le matari tonu. Le mawhai o na tu lafua ina la o fionga. I le malu le malo. A wā pola pui pui ina o le soifua i tino. Ma tu whapelea. Ia. No sunga i malu le malo. Le wa yele lima afelea i le teo tusi a wā se lua vai mālu ia me se foi ia le wawa ainga o si o tātou ta ita i wha mālo fai o le whaiva wha mālo foi mo le nauna wino le fua mato ai atu le mata alia ma le whai no le me sidi o na sao i me uma wa mana o ina ai le tātou ta ita i o le tātou tunu wha manuia le atua le lua wanga le ngā whai tau lava ina tala mas nei ai le alala mai o lau fionga e taitai o tatu o tunu. Ona whaperia i alanga la te lua so tau au ma taitai au au nei ngā luenga o umana tofi. Ia ona le tuina le lalo lau sunga pari tele. Pasta ia feta taitai au au ngā luenga. Ia lana whengta ta aloa tama o la ua uso. Ia ainga sa mali toa. Ia tua ia mano malu la wasi whanua ia lea wa so soani le pasese wa fo nei aso de pas pensilia wa fo nei aso ma fa moi la sunga le autostusi te volo tato ngalwenga ia ia te tonunga o lea o mana fa manuiatu de tato toma ma le tuma ale tato malo i Samoa ia te tonunga ia matou whaupopo atu ia whamanuia tele le atua i le. Lalo mai fo i tatou whailautusi te waloa ia o lo pasese rea. Whalitua ia tiana tina malolo manu malo ia mesi fo i o tausia lii fa malo lava fai o faiva e te tonunga ele sidi sa upo le upo taitai o tonu o uma na fa manu atu ia uma foi ona
tō laulau atu ia tūlanga maururunga o le ngaluenga e mafua mai se tamā lelei o lo iai tua se tina lelei. Lea wa uman sauno atu te itai o le tātou tunu. Ia na matou fono whapi ia o le te utusi lea. E tusa ai o le tātou mafutanga i nei aso. La udi le mali atoa. E te tū pei o sendiu i le vai. E whai o e mapaolo tangata whemalanga ai. Afia inu e afi. Afia maua se paolo e afi. O au tiunga ma au whaaloalonga i le so. Ua papa tumuai o le nei tu o le tatou ngaluenga. Whamalo whai o le whaiwa. E le sili foi mea uma wa tapena ina le nei aso ma so matou taumu whai atu. E le sili le moni o lo alofa ua whainu mia ai le nei tu o le tatou ngaluenga. Tala anga ua uma no matou whaalongolongo i ai mai lava le fitu iwa se ia pā ia le aso. Se malo le manatu i taitai o le itu, nei tu o le tatou ngaluenga. Ua malie le whaatolo ngā tama, ua malie le papa i ngala, ua malie le loto, la une le male toa, ua malie le nganga, ua malie mata i vaai, iau te unga malo wa fio mai, malo au ai mai, o la mato tatalo i le nei aso, whaatumu e le langi lau fina ngalo. Aua e te fefe i le tau mawhai mai o le whiri. Aua e te fefe i se me tasi o lo i ai o uso au auna. E tatalo mo oe. E wha inu inu tatalo, ma tapu ai. A oe alo whaiva i te ita inga o le tātou atunu. Tātou te toi whaino ai Samoa. O na tele li o nisi a mātou whamtalanga. Ai whamaruru atu. O le a se whai fua ua tari le sua. O le a se tau mawhainga vai vai. Mātou ti tatalo i le anganga o le atua e whaalava i lo finangalo. Ia le ngata i whaaloalonga ua avatu. Ai le mamalu o le atua. E whapenao na vaatu. Sosoani ai lau wholaunga i ta ina o le tātou atunu. O uso a malo, wa umana whaailoa atu sa matou talusanga. Sau se tai au malama e lei uma le aso le tātou tamā. Laua fionga le konsula ma malo ma walunga o le nei aso. Sau se malama tātou whitāpai ma tātou toi whiroai. Au le aso, whapitoa lava i taitai o so tātou tunu i Samoa. A ua fōi atu o malie o le vi inga leo le atua. O se mea ua mātou tau mawhainga e leo se vi inga mo le tangata. A o le vi inga ia tele ai pēa le vi inga o le atua. E ala i le mamalu o le nei asu. A lofa mai le atua. Whaalava sa mātou tau mawhainga. Lili wane e lo nanganga upo le nei aso. Ini upu mamana mai le langi. Awa ina ia whaamaria ina le whaafonga lausunga le taitai o le tātou watunu. Ai maisi o tātou mālo whaalorangia. A upo maulolo, whaalava le mātou toto. Whawhitai mō mea uma le nei asu. Ai o wola i le alofa le atua, whawhitai.
pa o le sunga sa o manatu lava na le tu mai mo mai se na fa tai la ngol upo Yesu o mea wa uma na tusia wa tusia la wa tasi moe le sunga te ta ia o ma te o lo le pa i o la ufainga luenga e o foi amato e le to ia ia sa mato famtalanga ai sa o le kalesia ne ia lu fa vai o tu spa ia tu lo ale mamalu o tupu mai e o Samoa. O le alofa moni foi na mafu ai o na fai. Pau ala matou tarosanga na alo tau wha manuia mai lava. O na manuia lea o le tātou ngaluenga. Pei au na ta paure sunga i la audian mali e toa. A fai ma le wha tua ta talo le po e ala le tai au o tupu. Le ala o matou wha atino ale sunga pau e le mali e toa ma le taitai o le tātou tunu o le fionga le palmia. Le o matou wha taitai ai. E toi se au e te wha whainga taina le tahaso. E le ai o na te sila fia le ta vano fuai. E le fe matea ea ta por kalame whaia me se foi le saunoanga
sunga pa u e le tau mate mai na pe tau mate atu o mea ua tusia ma tātou whaaruina wān whaamoemoe te maria i whaafonga mai au te tanga i fwedunga lei i tai o le tātou tunu ia o lau lafo lea o lea Tai. Tu sa te pa o mai o e lo pito palangi a o le palangi fo ina fai e le tua e ta tau fo langa fa alongo le palangi i le mea o feta lai mai e le nganga o le tua la o fionga tai tai le tunu fa malulu atu se mato te fia fai manuia pa wale o se tei le fiso soani e pasta widi a oi pa wale o se tei me fa moni e le alofa i la o fionga Paua lea o na uma lea. E le to iai se maliu e te tūlai mai e pasta wile tasi alo na maliu. Tasi fo ilo matou o vanoa. Wha malulu atu na wafionga te itai o le tunu. Wha mole mole. A whai o loto wha lea ma se whautau tanga wai. Wha noa noa alfa le tua i atiana ma le nei tua le ainga e mese le ainga ngalua. Ua le mūra matou taulanga. Aisea, o le taulanga e osi ma le loto malie, ma le alofa moni, e iai ma le whaamaua lalo. A whai e te mana o te to turi atu, na o whionga te tai o le tato o tunu, o le a whai a rea tu sai o lo finangalo. Dai dava. La pule lea, la ude maletor, e maa kape tunu, pasta i tele lava. Dai. Dai, tele lava. Dai. Non è a parola tu farlo. E tu farò il tracing na YouTube tu sai.
Tūlanga la mai tono mauta whonoa I tūmāloma na whioanga. E whaalava lo lea moa, I le to iai sa mātou whaamtalanga. Leo pa o le awhionga I le tuatala, o le ata o le tapalimia o le tātou mālo, e le to iai lasi tala maulolo, nano whape atu, lau whionga le palimia, whaamanuia tele lava le atua, whaafitai tele mo le nei aso, I le suafa Iesu. Amen. Na tu atu leva noa I sunga te ta iau au, e mesi fo I le whaila tusi te uoloa, ia mo nisi o tātou saunoanga o nea fiafi, whaafitai.
Ia upuane atu e lea se whai vai asa ma se mau mau. Ia, o le tau whai rawa i se me nei ma se me sini. Ia, ma fia ma a kua mai e hoi se whai tonu. Ia, ai ma tu atu ina e tuso le soma le wha moe moe. O whionga le li pare mia, wha ma mia tene le tua i lau whionga. Ia, manatu. A leo te lo atu e lea e kumata tu tau mawhitanga. Ai la faista tu tau whai. Ia ona titanga i leo leo no ona e to no nisi. Ia ai ala pēri se whau aure ta ngā sua ni lea whia. Ma le ngā whaaroa. Ia pēta tu tūrai whatasi ia lau whenta tu tau whai. Ia ona tue whau hoa i leo te mina sua. E nisi fo o le io e le wha moi lo mātou to mai o i le langi. A o mono mātou whaia se ngā luenga na mātou wha peri fo leo mātou lama o ngā lea o ngā. Le nei e whiawhi ma me o mātou mōri mauina ma ua whaia. E fo i ale di inga i lau o fio e lea o ngā. Whaafutaile tua e le nei maafutanga i. O mātou mōi maurina ai e so i fua o la o ona te tani. I ngā luenga le leina e whao mai nai. O whātaua ina ai se whina ngalo o mātou loto. E tupu ai pēro mātou ola whātua tua. Malo mātou ola tau tua mō oe malo whina ngalo. Le mea whiawhi malo mātou māwhitanga ma le taitai o so mātou atunu. E whionga le i pāre mia ma le whaktua. So e wha moe moe toe vou le whai ngā mananga i aso a tea. Le tua taitai nā ua whio. Ia wha lau pēr o le ea le mana nā ua whio. Au i nā ua amiru. Pui ma leo leo i tau nuu i sā moe i leo loo. No pia ia. Au a whai wā lofi ima nā i te tofi ma wala i nā ua. Wha manuia i le maafitanga i le nā so. Tupu mai o so mātou atunu. E au whai ngā luna pa i e so se whata whai tau lama wō mai māsana. E mai so lau ngā le sio o mātou ngā lue le le tū. Ta ape mātou mā u whamania. Turi muna uina le so i fua malo mātou ola e le fo i atu le le e fiat. Maua se mālo loma whine mo. E vi ai la ua fio wha. Mieli tina te ana masi whanau. Maua pene lo te tele ma le wha māwhana whaina. Ono le tua le māloi na o. Whamria le mi maafutanga le mātou whātisina. Whamria le fōi atu a lau whāna. Whāwhaitere le tua i lo whāwhunga mai. I lo suafa ua ole. Mātou titalo atua. Amen. Amen. Amen.
tatou lima ilunga malo yulo totumu ilevinga malo yulo tofama walalo o te via ai te via ai
uaga le faigata ole nei savaliga mama ole nei ala awe itae uaga la la oh ai na te o mai sina vai malu o te fiaino i le vai puna e fa'ava fa solo per uma fafoga e o falugo se si u fofoga fa malosia ele o toe mama o se vai e puna o ina le te maua ai le tau i o auga luega e te le toi mana tua le nei lalo lagi maona tiga e te le toi mana tua le nei lalo lagi maona tiga fia seia o ile o ti